Ivid the Cardigan and Anna Jones, Agus Craobh Kilmurray, and him more le rá gon dé fáidir éanos a cha gansaí Ivid a cúdéag te go gimmers go chun den hÉireann atá Craobh an tróna se. Sé Frank Brown, ras mi óchas sinné an banisteoid atá ag farin chun den hÉireann. Nus Tír Eoghain sa gúil op siúd an tróna se tá Amelia Coyle. A lína lán chúl Jane Lyons a cha gansaí Ivid a dó. Gráinne McKinnon an lán chólaí agus Emer Quinn na cha gansaí Ivid a cead. Kathleen Campbell a cha cúig, Maeve Mallin an lán chólaí láid agus Claire Canavan na cha gansaí Ivid a seacht. O lár na Páirc tá Captain na Fórne, Evie McHugh agus an dhéanach lethe Sláine McCarroll. Na le hosaí ag chun dé hÍireann an tróna seo Ellie McNamee a cha de, Sir her gormlí ar a dhat slát agus Sífa Horace cha gansaí Ivid a dó. Níl Ivid a trídéag ní bhó néal, ní tuise I gimmert agus tá háitfáte Ivid a fí cúig is Sasha Byrne. A Cara Crossan a cha gansaí Ivid a cardéag agus a Maeve Corrigan I chríochtaíonn san lína lán chóla hÍireann tuise cha gansaí Ivid a cúdéag. Sé Darren McCann an banisteoid atá Edan seo hÍireann. Maidir leis an réiteoid an tróna seo Páirc Gus Chapman a bheits a bhhail na fadóige agus in dhéanach leis tá Owen O'Neill is Kildare an Craobh Effigeach agus chain líne in sin bei Catherine Murphy as Líimneach agus Gráinne Sands as Cundé an Dúin. Sin mar atá an réití ag ó an na bhíon. Fí réidir se go clufa Leathcheannais seo, se clufa Leathcheannais Peil Idirmheánach, Peil na mBan, a ritheg tí cead in seo báilcheán le Diarmada. Tá an réiteoid mó níor chuir lár na Páirc fannach go dtí na Fórne go dia, tá bhfuilcín dínta ag fuidir na hÉireann, bhfuilcín dínta ag fuidir na hÍireann, le bhfuil an fáil agus maidir leis an bhfuil tá Sheáin nach ní sí láidir agus má tá héins cinál strasan na Páirc tá sí séide amantí cé go méidir go tí gachu go léir chéile muáil chobrothach is atá an lá agus chute agus atá se. Áonn sé go se bhí 8 céim Celsius do mar sin in seo nó bhí réanús na maidin na mudí séachtasteach a beidir nach chute chuténis agus a bhí chanú be sé te go má I muir bar cin sin ar bhís na cailíní bhuiid món córic lena chéile muáil well, in Sheáin agus méid concrete a hart an agus chollehort mar sin. Feicimiid Lynn cearing ó an clufa seo, ní a ggéir eileisteach sa Leathcheannais. Leathcheannais idir bhá an bheánach na hÉireann, ébi chéafas an bhuain seo, be siad san an, gan éon dat, agus tá an réiteoid fannach go tucha Tír Eoghain, go dí agus ní sé gluithir na tá a go fórta sé díreach dó chlog agus be ceachta mo chutasaí a hana héanach tá mí sé Iarmhí gáil an Páirc inis agus é tógeal agadáteachí agus tá siad san bhil tá siad cosint is dóile cúl an bhaile tá cúl an cúl tá bhfuil tá cúla sem mála má tá mé rá nó le sem máile tá mé rá tá mé foiile nefhar am héanaach sinna tá tigin tú gad mé rá éidirn. Na banisteoirí cethe lábh le chéad hí san sin agus feicimiid inis cead a hálós na a chafaristeach an díomh tá Jammal lá Páirc lá na Páirc níl réiteoid Chapman sásta nach chun na himnirí a fáta hir go lína ceann go 2 métar tá inis agus tá sé sacrú chu dúra dorí agus tá níor chudeige caitisteach tús go leis an glufagus feicimiid Tír Eoghain I chéad an siacha trú daoine McHugh Captain na Fórne ansaí kick trasna na Páirc ar a tíomh seonis agus í builte ag Ellie McNamee agus í steach go dtí Maeve Corrigan
Carrigan nún hain síle sin íhoid pasta í bhhaite go seo hagan in íhoid de resin seo gotí Catalín Campbell. But good in Lina Carter Cook Mader, who Minchi Sherry, good Claire Canavan and Ash, good Cataline Campbell, Gutty and Lina Fee Mader, Stas Spas of Horici on the Carnari Shin, the Gabdun and Yehoda, or in a good then in a spade, a good chance to stake a man will feel good. You got 8 score, the Holland, and Father Chin, such a burn, and the Shisha Nara enemy here, Toos. No Saglar, Hossa, Night, Nivo, Neil, Kate Finch, Gun Cliff of Fortic, shoot, head, carry a shot second. Shocking if you come up, the Honda in the here V, at the Tashton and Show and a good news. So, close to 4, you a score, Tashi, Inchin, Cleave, Kilmurray, Trust and Chuck, Gonu, Chini, Chloe, call more into hard, but Chloe, so to draw a good Tassia here and China Cousin, Jane Line, Agus Bullet, Shimahagi, Kathleen Campbell, Wishing, and Fella Ash, Neon. Tashi Bultanung, the amount of here cushion, Maeve Carrigan a Bullock, G, Maeve Malin a Bullinish, Giddy Law Park, Slanya McCarroll, Gohishel, a Hudinchi, Giddy Evie McHugh, Toy Tashdillehem, Pasta, Giddy Claire Canavan, the Tashtil Gafolia, and you heard the Kishol, Keddy and the Shigancha, a she Claire Hoytek, Kerry Fortidesh, Skinny Senior, Gormley, Wilson Gormley, Kerry Conscience on the Muid Bano, Kale, V. Faldin on Arenos, Yehudan, Shishin, Yashion, Arenos, Hoshimu, after Kicksir, Ectidon, Dirty Morgan Stuarberg, I don't need a Stuar more good, son Clifford, Clifford and Peil, the man, not at the Marais. Kicksir, Ectidon, Dirty and Stuarberg. Agus tá sí hart a chuig féidir agus fi amach ón gúil agus well ní léana couple hín cánseo hógal a fóileach well tánis tá begin bin té hógus an sír se agus in díhoid áil tí hir go na cúil. Na cúilí se chugan ina sí seansaige an bharna féadú go dtí rá chúlí. Bwylta go hard an ard go jo na chúlí na fád agus an scór a dí go Páirc in sin agus puinte lig Tír agus inis I cymach halil a bwle cool báde ond yn Iarmhí for Temple bwylta mach ag jinta go ma a hir yn sin ag Craobh Kilmurray a hir a basgyd coolú a tal jinta sir a machal I hyn o hogus I gwrtod ni gyn le'n pas a hwrt Vimni Chishiri, the shop of the Idirmheánach, a related on Simon Lorna Park, the she Vicky Car, Vicky Bullen Pellet, she got to Anna, that she took his was person again, Egg, Sarah Dillon, the shop of the Inish, a condemned here be all drop fast, the future, the sea glanta, a Tiro, no Beshi glanta, if she had the chance that she in a shake Evin, and McHugh, Captain the Foreign, will take Evin, Sheáin, and Shin with the Maeve Carrigan, and live in the Kudia girl here, a mask with Cooley, that she should, a gimmer, that she a lot go hard, to the Sunday hood. Fátharta Ashen Show, the man Lord Páirc, Evin McHugh. Well, to know that you could Maeve Corcoran, agus Maeve Corcoran, a bullish that's the spots and chin, Bertha in the throw, a long holy dinner cup, was a long toss of dinner cup, and the Eddie Lane, if we have to Stigus kicks Steve in it on, the Honda the here be, all that he well in the park, you built a trust and chuck with the Laura McCartan, a bull and noon, with the Tracy Dillon, agus a mark piece of a girl in the Sheáin shit, agus Shufflin come in here be, Gerald and Sheáin shit, she gone to the Craobh Kilmurray, she ideal dummies to see, Turton Fasten Shin with the Fiona Kyle Captain the Foreign, and we'll learn the park of the Fiona, and past the Fiona, Sheáin, with the one Elish and Bass of the Shohagan and Chloe Ganud, the Alphon Keen, and you heard Decky go forward, he gave a well had a Kelly Corrigan, Ellen McNee, the Shinty International, see if I take Sarah Dillon, we'll take Sarah Dillon, Kerry Willie Conscience, on the way to down the way to Kayla, as she moved. Fourteen, you're on the edit in the fleet, Eddie Nideg in the point conscience, a move, or Shin Maratog was fun and score, or Hoodie and Tito, and score up a force, Ekon in the here V, Kenny made the second is Phil Catcher, Shohog and Tito, and you heard the Ashley up shoot, Ellie McNamee, will take Ellie and pass the Kiaki shoot, Fátharta Ashen and Sheáin and Claire Alphon Keen, fall into a real buntash the news, I didn't show, Fátharta Ashen show, Evie McHugh, and the fast how good dog, and you Lontas like a heart. Na holy net father, the feeling for the east of father vision, Karen across in the foot and pointer, and the holy Jebdish there on Gikama, she's gone, pretty board, Agus Colleen, Gunska, Father. Laura McCartan, the Shindy, Hodgus, the Gera West, Condemned here, be accredited, Edinyon series, Tracy Dillon, the bullish here, and the Peil and Shin, Agus Neil, more than Stuart, who was Snutasi and Shaw, Egg.
chun den hÉireann lá na bhuiide tá ní thuirtin cáilte fashion acha go seocha go nímacha tu go siad bula fes Iarmhí Mhic captí na fórne benú suas a cuarta go bheith siú léanais de ach ní léanais de agus caiisi ní chuide chuneal sin díntaige builte siar go dtí mBan na deachúlaí láir a leissin seo go dtí Catalín Campbell Catalín Galchan Cín builte Catalín an ón go dtí Elí McNamee inis leis an níorthaid go fáilí builte mac go dtí sláine me Carol óganna go duine mun sin tá Maeve Corcoran in níorthaid ag siúd bhfuil teag Maeve pastaí aice an ón an seo go dtí Claire Canavan agus Claire Canavan a dúirtaisteach sin isteach sa spása chuinn siad in cáintin cé a fosí iste hin sin Claire Canavan leantar i puca sí sosa cáintear de in níana trí bhéidir déag tá sí titíhacht tá sí pastaí mar sinna go dtí crossan a bul séanis agus se sláine me Carol bhil isteach ce dtíí na siad réalda sí puinte tá sí bhilisteach beidir bhil chance a chóú mána sem méile chóil goéisio déidir sí deire agus haid leas an tá dearga chun na Iarmhí sin nará níorthaid sin báte a gáneal na hangaíonn sin banna bhid an éis sin níos sláine Carol thugann níorthaid le isteach agus tá go duine go bhainte Tíráin a gortaí hallar atí bhile go fáic agus mátá mo bheithúd ceart a stóilm go bí Claire Canavan atá gortaí Real Giral she said in yearhood and shin when she stangas to hay nach shin marata ta Cluiche tastal wahata on rate to the raw lesson gold body I foot temple fan go mai Cluiche the pig and Avant gorti agus was champion na in the shin agus fek mo dinis ke beshi calculor to shin no see iremos agus gold body all year roger cartin the can one Spórt steach go tí muir go seocha go níach chéile sin dicamach í fu temple se an ceann ceán búilte ag cinún cúgiáin tá méinte há búilte nó sin ag Annie Jones agus bhfuil ní chuid bhfuil fáildínta Annie Jones chun Iarmhí tá sí gortaí sin bhfuil réitear láta dirichtú stoil go méidir go bhfuil Tá sé scríomhfuil na stáchan sin agus é fiú go bheanna a tí líine cé and the video with mem ticket agus tá ticuide ag iní imreoid chun Tír ceapan bhí Maeve Corrigan í seochagann an sicbúilte sos go hála le fáilte go dtí Lucy McCartney agus seochagann chun duine Iarmhí bhfuil in Jonsi inis was lína televidir déag bhfuil amachchan seo tá Sarah Dillon bhfuil ag Sarah go dtí Tracy Dillon tras na páircin seo go dtí me lá páirce agus sé dtí Mhic Carr bhfuil tisteachan sin ceán mórrá sé dtí chéad scór cínta sí an chéad scór an sin ag go Iarmhí agus Lucy McCartney na fána puinte sin agus tá chun duine Iarmhí a chláir na scór tá chéad a chúlín ag chun de hÉireann chun duine Iarmhí ar an chúlín bháin a láthar na bhuiide 8 nóméad a caite san na géadna tá ní bhfuil cáilte ach sí fáilte eis pucí suasan sin ag Elí McNamee a híar meas na ggóla hit a fáildín tar an réiteir í goach a bheits an go hÉireann coolbody of a pass Míle cáile tíocht amach an níorthaid tuí nóna sin ag céiríos duine se go seochagann Tíráin I dhear eile in síhfuir bháin eile tá níorthaid leis le Elí McNamee í bhfuil suas fé roiine agus an pastaí isteach go níomhanaí gortaí Claire Canavan a taistil go tuiste gon stúan pastaí steachans in sin ag Tíráin anna chutartaiste sa spása chuil siad in cáintin dé mé a chola bhfuil chance a chola mé a choil go hí se le le na cólaí agus anna budí na cólaí agus seochagann amach ina go duine sí amach te go tíirtáí sin anna cosint de fáda chun duine Iarmhí seochagann iad ail óganna go duine is Gráinne Byrne thugann pass suasan I dro go tasí romácha sin á fáil tá Lucy McCartney bloáilte cíplaáilte an sin agus a dtíana sin is cin réí go sós a dála réitir intána chaiste heittartá sin éana se. Anna chaimlinn sinna de Lucy McCartney agus Gráinne McKinnon lán cholaí caian réiteir isteach iní chuide de bertí midóí tá Gráinne Byrne fannachtán agus teíachchan is tá Iarmhí Mhic tá bhhaidní sarde ná Gráinne Byrne tá réiteir a rá leis na imí eile go siar tá banachíine tá Annie Jones tá hard céanna le Iarmhí Mhic tá chuisteachsa sin agus biscí sa go deasa chun na Iarmhí ríiste builtin ag Maeve ag Craobh Kilmurray gáil siar go dtí Tracy Dillon agus tá hir bhfuil viidir thuasa lína cear a cúta sé tíar a líon eilenis agus se chuganis iad pass tras na páircin seo go dtí Craobh Kilmurray pucan na peletán í chuid deici go fóil pasta go ag anún go dtí anna fuid a puinte Lucy McCartney leis a bellí léna ci léon pass a thuúil tá go sin passanis agus Craobh Kilmurray pass anna lóte
bult ik gejoel stechen chin agus seo gan Vicky Car amach is in hier hoidu bloon kun Tirone cousin good fiach na fada kom hier hotchen maar zijn heen voor de ration show geschens bij Tracy Dillon Texas boss is Tracy Dillon en dat je stem aan op en dan hart daar die Vicky Car die passerade de shuffle de Tirone wel en in de insien is zo van hier hoidu be Ciarán across in the town Ciarán across in the best the week like even McQ even McQ tastel even McQ also hier hoidu de show dat je niet kan goed mede when you have that get to see Fose Gimmer the fall in the den rate real no punter der schach wenn you want that slot so this sort of Gormley got to teach the Kelly Corey chance by the stick here in Trinity East in Trinity Fiona Coyle on the wood motion agus a hawa the law not either go hot in here we the shop on here we well in John Cena Jean Clough and Chuck D Shade the shop on here we was Lucy McCartney for pass okay with Kilmurray van the talon so the t-shirt and fork in a Sarah Dillon at Ashton, a deal dummies, Tashi go fall, a drill she points it, her falling into the chance of Sarah Hatan, Richard, his starting here, a Shirag, in the father, but I think Sarah Stefan, go on here, we chance of up and Varna light, do good year, holy, get a holy, and on Concha, and the Stiggins to a bug. Agus cé hoog is éké tá tíocht amach le hín Concha hógeal go chun in here we. Like cymryd, head in the shed, let's go on. Lán tasachas dóile Anna Jones a hógisi a Sean Rogan Walling Gar Seochagan Anna Jones sin anna Concha a redid rasna í kann sé skus a downa ach mar sin hein tí gúil chance ekis tó higúil sí cíimú go méidir me sin anna chudán tá sé cleachta ikke éons builte a náda kick a bhfuil sí tá sí go hála Anna rasna agus fan dá pinte chun in here we Anna Jones er sin gan áí sin agus Anna rasna chuide ag Anna Jones agus sin in skáfinte chlána scór a capsúd Cead a finte ag Tirone mar atá agus Gonna me dig 6 second dig caite so géine fiction go anada súras chun in here we gal siar agus duna cabán sí Chloe sinní gonú da ball an chugadí chuvi Gilmurray nún gidi Gráinne Burn no pass go the moon sinike agus sin tíocht amach le sin níor tá Tirone agus sin níor hodinnis ag Ellie McNamee siar godí Evie McQ Marine Chile Golden stats boss in sin pass anglóte stach a chugadí for Hurst go chun cín tí gon sto began is tá sí galsteach trial sí pointe bud go hard ag tal muir a brano agus tá sé rá goúla consin chu de mú agus fóíl agus fanan an scór chead a cholín in Péile Tirone chun cín. Cymach builte agus builte ag gólbáide Sífa Campbell agus Sean is chugann Tracy Dillon Tracy amach go dtí Vicky Car a bulnún ar a tíh eile an fácin agus an feasisteach sa spásan sin agus a procusús stoil an bí Gráinne Burn atá Gráinne a tíiste rá Kelly Cork beidir bhfuil chance a go scór an seach anna chosin hir an sin an níor mar sin ag Sarah Dillon in níos Sarah Dillon a tastal Sarah Dillon tíiste go beg trial sí pointe bhil go hard ag anna cholín ar bád an sin William nach fui choshi achas henit test an choshi so masin tan varn an oskdien cholín bháin Cead a cholín in night leaking tí cymach builte tá ní a réitear sásta le sin tá ruta cinn deile tarlú an tíomhlíne caafar stoile mu chic sin a hógeal a ríist tá an duine cinnt I cymach go fáic agus a stoile am gohfuil Cos an gúil duine cinnt I go fáic agus an bheanam I gortaí Claire Canavan Tá si I go fáic ní cumma ceile take isteach nach Fakimolin tá Tirone leannach darab tá níor bud sos básan sin go cáilte agus tuí sos go deas sin ag Lucy Power a bulla Sheáin seán agus eisiín Rowan a bulla a nún pí a begaile tí chun é na mí chun na hirí fá an léana chéile bhfuil fálan sin tá bhean Kilmurray ar a tala tá sé gortaíthe tá leiis testal bhá ní nimar stoppaí seach go Tirone agus am lápáirte sé sláinna na Carol a isteach bhfuil sí cá sin isteach sa spás go beagach tá sí takeí leis sin seo ag chun na hirbhí ach tá an réitear a rá bhfuil fáil dínta híann sin agus Ikin fósca a teach isteach chanáid na beidir go héanaan an héachtar éis héis có leiise go lecha tá kicsíir Tirone réanús agus go leor
Dína muoire tíochtasteach le isce ag na cailíní agus sin agus córa a riide mar tá láthir bheith títhir fad. Seachag an kick sir go Tír Eoghain, seansa go rá chúlín chun cíineis. Tíreach tí mug an stúa began sin tá sé de galá tríal. Búilte an áda ríiste ag thurscach tá an cáin sin búilte go Domhnaigh agus fóréil agus fanna an scór ar a chúlín in áid trí. Amach le bolla, muidir bháin eile. Búl báire. Idirn de fidir ar a bolla. Sí búiltín sé go ruúan an go tíb díanach tá sí Fiona Coil a cynnyl tystim. Fiona Coil, captain na fórnean yn bryd. Tá sí an fan wylif i'r cwgir ar cloi go nŵd. Seach a gwynnu log yn y godyn ynish. Búilte tras na portgal, sy'n anna ffas mae'n un o bych yn ynish dyn i'r aire. Tá sí go tymach ar y tíb go hál agus tíb díanach tá go Tír Eoghain. Kilmór i bhín pas ráda. Gus Cluiche bhí sé ráda agus seachgan an chiictíh lína agus é sin tóí agus í fáte éis go bhena diime do tháinig ar éis í Claire Canavan. Claire Canavan leis sin Peil is máile le ruúr. Tá sí go te ruúr a lena scolénig go léon pas a thuúr, tá sí díal dumid tá pasta go dhéici bhfuil fáil na sin níad déna réiteir tá níorthaid go ní rádan sin ag ban Tír Eoghain agus tí gomáchaán gochan do na hÉireann tá causa go léad chéile bhena bhí gceist ná Sasha Byrne chun sí rádaí hiic sir tóí hána hénig chun na hÉireann siar le hub leis an Peil búilte nóna teach go banis go dtí Tracy Dillon cuatú de cíine pas a thuirt ní réana club scóil a cháis agus seochagan chun na hÉireann chuide an sí banú fíor an bósca deofuach agus stopparí mar sí cuaramach agus an antá gceiste bhean lápáirte sníomhí cear an ní chuidir a gcónaí acu an lántas a chun seo Anna Jones ar a tála bhfuil ní chuid cáilte atá chuí sa ríiste go cáilte se mar agus anna chosin Tír Eoghain sinna go seochagan nódobna muna go dunis géhfuil amach an bhean ar in dobar na Chain Lines agus seochagan inis amach le Tír Eoghain agus fuiomhrú an pasta cíisteach sa spásan sin agus anna fes ísio le fádarsteach go dtí Fátharta Thurscoil bhfuil an nóna teáin is go dtí a lí McNamee isteach bhfuil bháin eile inis go bhena bhfuil a cúdé gortha sin í Mhic Carrigan ar a tála fáiltí de Mhic Carrigan de a réiteoid hiic sir eile isteach atá go Tír Eoghain an stoi go bí Fátharta óthachtas an ceannáí seo. Bhí Tír Eoghain a cíimdú a athruíonna. Léanús kick sir acu agus í Fátharta go hóchtas an ceann seo. Dar a seansacha an bharna a bhéadú go dtí rá chúlín. Tíreach náid a thug sin ceann dearna freisin, go dtíana siad sé ceann seo. An ceann sin na goiltear a tíhile go na cóilíon is fór héiteann bhfuil siad tíse go na cóilí agus é cóilití hála chu an ceannáirí sin, so fan na scór, ceir a cholín ag Tír Eoghain agus trí cholín ag chun na hÉireann 8 caite, tí amach búilte ag Gífa Temple. Machan sin anna fast búilte nóna go dtí cúmhúil Kilmurray tá choláte a báid, pasta go siúil dtí Tracy Dillon. Tracy Dillon in aisin seo bhfuil bháin eile inis an leacholaí lá Lucy Powell agus an iad a gaileionsaí bhfuil bháin eile beidir go chance a scór a go bhráil hub scóráil isteach go dtí Anna Jones isteach go deasan sin go dtí Vicky Carr seo chug iad a gaile go duine se Táine sa Tranglan Sarah Dillon sin Peil tá an réitear a rágil fáil dínta ag bhean chun na hÉireann agus inis tá chance chun na hÉireann achtar éis sin chó scór tá wad ó scóráil ó scóráil Tír Eoghain well seachna mé déag tepaint an níthe tína mé déag ó scóráil sin go dearnach chepain agus me sic sir seo ag Anna Jones bhfuil sin an na fórne chuir ar chó scór. Anna Jones i bhfuil ceart ag a dream i blean bhfuil an spilug ní mug an stúa beg go díireach bhfuil de eice go háard agus tá na fórne chuir ar chó scór Anna Jones agus sé go chó scór tína mé déag imire agus inis an las war a ceart. Ceir a cholín a tíb, tí amach tóí anna héin, seo chug an Tír Eoghain, í ar bhfuil anionsaí, leacholaí lá sin í mBan. mBan a taiste le hep, ní ná stoppa, gearga mé. Teasta spás a chuil tí cáinte agus í Catalín Campbell a bol an nóna teach, roch festaíán, tí tucí sós an teo ag Chloe go nód inis agus an pasta cí siar a cin seo, seo chug an inis Aislinn Rowan tras na pád chun tí cáinte agus measí taim na fanna sin títhg go trí agus an cáiltí a chun fáte Éivi McHugh agus seo chugann Éivi McHugh go Tír Eoghain. Tír Eoghain inis agus Eva Hurst leis an líorthuid goil amach tar an imblóí amach agus an líorthuid ag go fóil
Dír stechan is ríiste dína beidir Idirmheánach tá chuil práiseachtaí take go gan sin agus tá ní chuidir leis le chun na hÉireann. Seo chugann chun na hÉireann ríiste gur gáil amach an níor chud Laura McCartan a bula Sheáin siad a ógan na go duine cuairtú pás eile go dtí Ashley Roach leis an bell tuí siar a cinse go dtí Laura McCartan. Seo chugann is tí chun na hÉireann ríiste. Suas hell on the Páirc, and you heard Jacob over the good dinner to Rejectacha, and Van One, Toy Castle, and some past the fish definite. Jones, Nancy Jones, and your long holy, Augustin long holy, we get not Ronnie McKinnon, shopping in Maclatino, and over the good dinner. Augustin pass up a Luci, it's a rat, because you get a rat, a Vicky Caron on the conscience for the source, go on in here, be the shopping con in here, be it is that house even more let Tamil nose. Oh, thank conscience, but it's not for here. Agus seo chugann na Tír Eoghain agus Ciarán McCrossan atá hÉireann a go na cúlaí hinis Ross a go céim ús a cáinte Cluiche a le tro a bhean is Cluiche aidir Iarmhí an chaidí ar a táil an bhfuil go rád fáil na Iarmhí Iarmhí cosúil an Sudído a ní chuile chun na mí agus tá réite gíteach go bhean hído an sur a gámlaí cén fáil na sí fáil na cén fáil a rinne sí tá ní chuide gé mána geanú fáil a Chloe go núd an op het inteken paspoort het ras na Páirc shopping edis kon in hÉireann Vicky Carcha Vicky Car wouldn't tan paspoort het hier go manra she ger an paspoort dit kom rodí lá na Páirc Leathcheannais roach agus begin al sheer sí all met go tin tasvach she was piece is tan hier de go fóil Ashley Roach Sheáin she bashin do she trust the content Europe when she trust in the sheep take on the bird agus Tír Eoghain shear a question Ashley Byrne before Ashley shear a chinny with the groin It's a groin you and a hundred to my father I was a capital over stoilem agus tá sé bí mark Ashley Roach will to shear in sin shop in the shit all over the good dinner with one nearly kidney in the shit she gone church and Laura McCartan plastic is that taking you with it Laura McCartan that is the big chance at Polish the Mellow he will to go hard put out a chance down the street going something in here we to continue to look at on the holy Holland We're big on the burn for it in the quinta can't go before vi chansen cool op een reden ook zelf puntjes die door zo goed kunnen hier wie gaat zich een team gedaan voor de puntjes dan zijn we dillen kan je ook dat je moe als je het mag in team al het wel in de school voor had natuurlijk chance dan burgers kunnen hier wie in kansje goed vriendje kunnen hier wie keer vriendje ik Tír Eoghain je voor de rest en dan hier wie zo gaan je dan ook doen wallen in zinnige ja maar zullen de wallen de groene stoelen maar dan en je hoort Jacob zit er al in je ziet als je Chloe genoeg er al gaan kien en je hoort ik dat praktisch door ik zie als je Ashley Rowan kan passen te raad dat het maar en in cool als Ed for real als van de score ook goelie ik kon de hier wie keer goelie het ha ik Tír Eoghain na scoren le vader dus 10 meter dus figulier het ha katje en zo'n gede nog Cluiche shot had het tiny het vader dus had het in de voorne nadien zie je mag le bolle Emile Coil wil je Emile Coil kan more te vader wil je in kantje bestin was wat je daar zit hier wie is de naam van de kicker Vicky Car op bolle moon shot had called with the kicker fantastic will go to Laura McCartan Laura McCartan die wil goed wil een klein pass hoor trust de Páirc dan Ritter I told you en je zullen kunnen hier wie told you will chick series and not me care August har je hoorde hoe cheer could die een hart deal fall op baan gaan dan hier wie de talen voor juist test wat hij shoot voor juist wel sterk Agus kick series Jacob agus vi an hands up op chin ja nog nimmer chin rei vi an hands up op hold vi nach chin mar top kick series net hogel dis net vis Avant korti diresh kossa si slá Gelukkig net hogel blog muske budget ha hart en chin agus test the gear we hope chin on the shop have it there faad gehoord kaart ik zie dan hier wie agus Chloe genoeg de hokje zie
Pasta Cluiche in sin gydí Gráinne Byrne. Gwyd ystig yn lína gear ar 100 meter. Gráinne Byrne. Ydyn y sin ystig i'r hwtio. Ni'n ein nicyn ein pas y hwrt mae'n gasi i'r tiw. Gydí Tracy Dillon. Tracy Dillon ar ôl yn nŵn tras yn y Páirc. Sy'n tocyn siecio gydí Lucy Power. Lucy Power tras yn y pisa bygyle. Agus i Ashley Rowan. Stach sy'n sbos yn sin. Agus Craobh Gilmore i gyr yn y bydd i'r hwt. Ac sy'n ffortig Vicky Carr. Vicky Sain. Tocyn siar i Vicky Carr. As Tír Eoghain yn y Páirc yn sin. Vicky Carr a fáil na Peil. Bwylt yn nhw'n gydí Gráinne Byrne. Gráinne Byrne i lein ar ôl chun cín tras na siarad fada am tras na Páirc. Tá'n i'r hwt bwylt yn nhw'n gydí Chloe Gnúd. Gnúd ar ôl chun cín. Gnúd cedyn sy'n Jill sy'n gystig o fyrt. Cedyn trin pas. Ystach yn sy'n pas glwt i mi agor Gráinne Byrne. Gráinne Byrne yn asio Gnúd. Wy'n rhaid sy'n agor i mwthol yn sy'n ysgoel yn y garnw. Agus Daniel Gansi. Kicsir y thon go hwn here fi. Da'i consio ystig yn un i car 100 meter. Rhaid yn un i car 100 meter sy'n stŵr môr. Agus si Anna Jones o hwg i sy'n nid siansig yn consio gyda'r ydyn aston yn tad yma re. A si gwrtwyd yn un lai pas y hwrt i stoelym. Anna Jones o lein eich ta. Dwi'n diolch o'r bwysig das sbos eich enw sy'n sy'n ffotis dyn sy'n ag dyn yn rhywbeth tasir. Lach o'n mynd anna roedd cehi. Lach o'n stoelym dwi'n fan o gael slati. Sarah Dillon. Sarah Dillon i diol dymys. Dwi'n diolch o'r sians o sgwr ac i'w bwysig yn hawdd. Anna sgwr. Sarah Dillon. Coffi ti'n log yn sy'n dawn yn rhaid. Scorsing yma, sweet scorsing yma, agus go tebyn tan gach chwlyn ydyn y ffordd. Dwi'n lyfr o Tír Eoghain, lleir y chwlyn a'i tadach yn cyn, efo pieces o glyffo siag yn synish. Tá chun yn hir fi, heis chwn y sgwr ar ochryn. Ielsen a'i sé fwyntin, Tír Eoghain yn lleir y fwyntin, agus tá 3 númed nhw mae sy'n goheffig yn ffant yn mwyd. Pe o'n bydd eisiau beth 3 númed o'r lechar o'r leis. Siafog yn Tír Eoghain ys. Olyn yn si, wedi wan yn gysig ser o'r Gormley. Gormley o bol yn nhw'n yn siarad i slaen yn Craobh. Slaen yn Craobh yn tishdi. Slaen yn Craobh yn tishdi. Tilibag yn siansel y sgwr ac yn bwynt ag ard ag. Oli ti'n cola. Teich i'n ach eich fori. Lygos yn ta. Lech yn de. Yn hir bi Mia. Eid Tír Eoghain ar ein consyn. Hedd i'r astan ach ni. Agus annan yn sgwr. Sé ffeinti yn ai. Cahed. Kan den hir vi chun cín. Seach gan ní for Temple. Gemach bwynt go gairid chun si hyn i'r asyn ys pas yr eist. Wel yn si núni ar y tí wel yn ysgyn ffordd gyda'n sydd agus si Ashley ra bol yn núni sin agus edyn ys Ashley ys y gansyn. Wel ti'n núni trehecir gyda Gnúd is techs bás an beidir nach néireach le Anna Jones í chuine tuiste tá si cynníiste go maice agus seach gan Anna Jones in sin látas a pan í cáilte bantí agus bhui siad eisiid si bantí go glóite an sin tá si fáte eis tá an réitir ará gúil Kicsir an stachalú míon amach cén tó cóirí tá sé dhéanana ach bhúil sé ará gúil Kicsir ag chun in hir bhí Sy'n gydyrach at o'n Diarmada. Kicsir go hond yn hir fi. Sy'n gydyrach rhaid le fe ffyn. Ta se wab yn nhw'n sy'n ôl. Sy'n gwybod sy'n cael stech y belis. Ta se gael un. Diolch yn gwybod stech ag effo ti'r eisiau. Sy'n hyn ysgynnydd. Agus beth siaw con ffian gwylt y tras yn y Páirc yn sy'n ein Vicky Carr. Mor si mach tan cúlbáir go te mach tan níor go te mach tan cúlbáir go te mach ar tala agus fáildínta ar stoilm agus well kicks Tír Eoghain kick ar 100 meter tá ní ha ní étre go das Tír Eoghain an stikke mach stoi agus sé cúlbáir agus step mach ílinte Come in it Ketchi galín ar sgántse Beshi Kakilor. Pasta Cluiche. On númed Bishop on stoilm. Senta fobri er un senta ráti í mísin sinnet. Agus seach go Tír Eoghain. Tír Eoghain suas le hí scóra. Ní hod os sé tá cín after títí den nos go bheag an agus seach go in sin man lá Páirc. Sní mí me kiú captí na fórne. Ní hod ag fól. A sí títí wa fo tír eisi choide kom de Kicsir Tír Eoghain. Go go skipis le droga tá sí se an gan an chod de fan. Is de mele hod. Tá sé Tír Eoghain ó le bele hod gan in san land tazach. A hawal. Éirí steke Lara McCarthy.
kan Pulbáil a Gulu trí an Lán Tosach Ciarán Crossing tá siise de tála tá an réitúid bhfuil isteach ceanna sé rábhailte bhfuil tic siar isteach go hÍireann bhfuil tic éilte ag hÍireann tá anna hábhail le fadaíonn ag lára me cartan réanús ar a líne tá an muir cúil a caiinte an réitúid agus ceir dhéanana an réitúid. Tá sé dtíanana chuil le chóras a dán ach ní hiicim cena cóirí tá sé dhéanana ní sam dí gana himleirí a charid cena cóirí tá sé dhéanana ach tá sé caiinte a gúilbáil a bhí síte ach siad na saoide sé ríist agus is dóilm bhfuil si heidir le sásta nach réide le ban hÍireann Ciarán Crossan an díorthóid sin na bmhotha a gáideann na hangaí agus tá sé go isteach mar tá an réitúid is tic siar amach a thuairt go hÍireann go chun na Iarmhí. So fanan an scór mar a bhí. sé chuúdaí na cead chun na Iarmhí ní chuid leis an teag Tracy Dillon. Bhfuil teag Tracy Dillon amach go láir na páircin teag bhfuil teisteach iad faoimhreú na cíceáir bhil tú núna teag a fiú go tí glóil ganúd bhil teag glóil amach a teag bhil iscigú Ashley Rowan teiste anna bhilsí Ashley Rowan tá sí particin a íon passaú tá pastaí taíocha go secha bhfuil si go It's a move that is strain with a helmet vehicle. If a horse goes in your hook, if a horse gets attached to a shot in a sheesh, that's as possible. And can't always see back to the other shot and come here. We need going Ganud. That will take going Ganud. The DF on the coil, cut in the forward. And that was some absolute scene. And she passed up like a shoot and all chuggy. Vicky Carr, an old piece of bagel for the chi, and Conchin, and finish attached to Tom, Murray, Murray, that's as possible. And she and Conchin, Bert's going to lead on a cushion, Martian Anton, Yehudig, Fiona Coyle, Hippie in the wasn't well to Machan Joachim, but Sarah Dillon, Sonny, Sarah Dillon, no Hemmer Shear, Inish, Nilo Shishiri, Yimni, no, didn't she, Cassin Shishkipi, August, Tangiral staff will fall into the needed generator. Tá ní chuidir eis le chun na mí gcónaí Fiona Coyle a bhil nugadí Gráinne Byrne na taistil ach ní bheith ní smó an mar tá réitúéis an neadú go héide agus na seo pufa headbheith taine a fád tá pufa na Iarmhí chun cín sé chuúdaí na pufa na Iarmhí sé na chuúdaí ag Híreann anna chaimlint ag den an dá an seo tá anna bheitseáilte beimidir eis a ggóir an dara leat. Áí sin iad gaibdún na níorthaide ó rinne go den inis beidir gúil seansa steig i manúil fi go gur go héad scór go hálainn fad an sin Sacha Byrne go éis sin seo ag Evie McHugh anna feasa go deoga dí lontas a go anna cholún fad agus cúlín fórne íach ag fad bhil isteach ce dtíana siad a dheola sí puinte tá sí bhil isteach beidir gúil seansa chóil fiúmáine sa méle chóil go ísio déidir sríigh sa deire agus háidir glas an Vicky Carr Will Tisteach sin cá mórráid a dí chéad scór cínta sí an chéad scór an sin éidir chun na Iarmhí agus Lucy McCart ní roi mar sin ag Sarah Dillon níos Sarah Dillon a taistal Sarah Dillon tistúil scór beg tríola sí puinte bhil a háda go anna cholín ar bád an sin agus slátí Sarah Dillon i dial dumas ní bhfuil ag seansa scór a ciú bhil a háda anna scór Sarah Dillon chuí tí láin
Fáilte as go dtí Páirc Ciarán Diarmada dar leag an na chlufa seo chlufa Leathcheannais Peil na mBan sa riomh Idirmheánach dóirí TG Cahir agus buiteí an chlufa seo fannach le buiteí Cluiche agus muinechan tá gimmerte an am céanna an tro nóna seo. Ca buiteir bhain an seo inniuh ní má chríochna si de chó scór ba an bide sean agus na dhé sin bei cicinní aní sam cear cúgnú cicinní píanú seach bei cicinní go cinál cinnte an má chríochna siad chó scór hééis seán bide sé. Rénas agus muidir réiti le túsacha le se dá letá gan na hirirhí rá chuúlín chun cín náidir sé a go siúd náidir ceir ag Tír Eoghain na thosathar cín ach ná scóráil ón at 16 me de ra agus bule gan na hirirhí sé rá siúlug rih sin. Tá díhoid na dhé sin, tá díhoid caite steach agus seocha ganis Tír Eoghain in díhoid sin ag sláine me Craobh steach sa Spórt búilte an sin cáin is mé a chúil chance a scór búilte go háir bhfuil cáin ar las tom stoilm go bhfuil agus cúlín aráis díireach ag tús an chlufain seo ag Tír Eoghain agus an na cúlín sin stoilm ag Cearra Crossan. Tá an réiteir arágúil kick sír tiltte ag Tír Eoghain mar gur an pass an gicamach Mhic agus méidir go leag náir me cartan na lábhid atá agus seans inis ag Ífa thursc na fórne chu é chó scór agus gon imíoch cear hín second san dá le. Bhí beanna bhfuil in spideach neachta mar stróbethara bhfuilte go cí go deas an tá na fórne chó scór nú méid héán si a chó scór sin náidir sé a tíhanis nú méid íireach caiitinis agus fórne chó scór. Si amach bhfuilte inseo ag Ífa Timpeall a bula amach anseo go dtí Mhic Bhí cícar traslan sin go dtí Tracy Dillon líortha deice ggéire duine cinn teleáil agus fáintí cumraí lá na Páirce Ashley Roach steach sa spásach an sin dí Tracy Dillon Tracy de taiiste lethe gaiite a níana cear chu cúgin í thoid cáilte gus so sa ríiste ce mar sin éin agus bhfuil kick sír isteach an seo bhfuil níla de an réiteir in níor chuid bolta nólan sin nach go tíir eisiau Tír Eoghain bolta eisiau Tír Eoghain agus seocha go neamachcha duine ggéar lehain go duine ní minúiríocht ceartanis an níor chuid steach sa spásan seo bolta go híisiil agus inis seocha go neamachna dá slát sorcha Gáirmhí go bula isteach an seo Jane Lines tras na Páirc Lines leis an díochaid le bula isteach an seo tá an réiteir ará bhfuil fáil bhfuil kick sír isteach an agus kick sír atá go Tír Eoghain díad a chuid an stúa. Tá an réiteir scríomhfuid a státha sta go tí eile tá go dhéanam duna cí teige kick sír atá go Tír Eoghain tá cí go scipaí siar a hain siad a gáin sin go tí sorcha Gáirmhí taiiste le go tíiste sean sa scóir ce mai nehróide le bhfuilte go háda ce sí casta múníil tá sí ar glasán tá Tír Eoghain leis an cín tíiste go háú me go le trí chuúlín fáití ní chéile go 76 an inis agus Tír Eoghain chun cín tá ní thugad timó sean sa Tír Eoghain isté me chóil sean sa chóil Ífa thursc leis an gól i siicamach an gúlbáí Ífa Timpeall isteach a ráláb Ífa thursc agus bháisí a gáin na hangaí agus go teban tá siad a chuúlín a duna fórne. Thomas ála cúláil stoí ó híomh chun na hirirhí an tám seo a neartám a go le híochtta éiseach Tír Eoghain cúil agus trí chuúlín fáte go tíiste go trí nóméid agus sé duchletí fá trocha chun na hirirhí na si roiile Idirmheánach ceann fáda sí sa deog go tosaí tá ní chuid an grúte éis mar sin éin ag na cúlaí a hÉireann sin agus lines ag nún go dtí gráine me cin seocha go neamach eile Tír Eoghain ágan na go duine Claire Canavan na taistil tugann si an passalún an nún an sin go dtí bhean lá Páirc captaí na fórne íhín mBan tuairt na Peil an bhean dí bhean scóráil cúil isteach sean sa scóráile bhfuilte go háir isteach a méle chóil tá na fór sin a breanna bhfuil chéile tá in cáin sin na stoilm ní léon. Níl sa go gead a hála agus níl sams go níl sa go muir na ag an réiteir a chuide tá sé scríomh stoilm go méidir go ra fáilán na be. Sin é bhí fáilán kick sír atá isteach go Tír Eoghain rion na buntaiste tucaí aige agus nach scóráil siad chu siad a múí agus tá kick sír mar sin héana ag Ífa thursc inis
So hogani, die mogen stoer more, bullen Sheáin an Ardi, maar ta Sheáin be Sheáintach, aan de moeide van de kinderen buiten shot, ta Sheáin, ta Sheáin had het last dan, Colleen, elle, Tír Eoghain, dus Sheáin is hier een keer scoren te komen, hier een hoog, dan een oudje schee, hoe Colleen aan de voorne, dan je hoort te moe is, vrij is zo zorg voor Garmley, Garmley al sterk zijn te scoren, Hiesel dan goal baarste, oh ta Sheáin, dan weet je er al, gaffer al dash maar goal kicks hier al sterk zo, Tír Eoghain, agus. Well, Tom, look at the log, Titi Cartag minted here V. Agus, well, we can do Arhuiana. Agus, the over the fear shaft that you have to start at the ball, you need Kate Kilmurray. Kate Kilmurray needs some Kate Gimmert. Kate Kilmurray is to start at Enos. Agus, Panamina should get seer, give it with Kate Hawkinson, she'd seer. Agus det blir I for Rowan att höja mycket fart stollen och bid. Kicks I det nu så gi för Harsk. Agus Ashley Rowan and mycket fart. Så går ni för Harsk kulchinan och var en vedo with the Sheáin. Så går ni kicks här. Så tog jag ham det här inås. Agus det är det Bullte go hard the kid, bullte go green the kid. Sin Colleen like give for horse the finish the Kate Kilmurray is there. Jeffrey le Craobh. Is there so hagin he gemacht. You can go in the right machine bullte ma hard the stand you heard that in the neck on the here we for Peil but you trigger there so hagin come in me Lucy Power come in here we Lucy Power ball sheer get ground your burn British stick here skill staff any lane could be skill staff for she that's surely Lucy Power fall the third kicks here to the skip you so Sarah Dillon smile head tastel Sarah Dillon the Cassie Himpel overall her scorer Tashi the trail score but an Nordike an Nord Tashi Branu Goma show Tashi Anna Colleen and Fátharta Anna Colleen and Sarah Dillon in chin but then here we was being Colleen chin tastel the year up hier on the na you know just shaft it on and is on the here on gaan keen le hoog Colleen agus she can make like bully goal bar in media coil Going to make a Jessica and with the Even McHugh, captain of Fornia. She should attach to the Hennish, go forward and Vandlar Páirc. But to Sheáin Shin, Slánne McCarroll, look at past the steps of Spórt and Chuggy Deed, Claire Cannon a Relish, a chance to score, you might in have Roy, she dealt to his head to kill it, but she couldn't ride the Kistoil and Tar. Then Rachel just pick him up of his song, on the here V. You're in a chip in the end of Lahane, pass the horse, and you see you heard her at it. So Mashin is kicks here on. Fixeren mag het aan, gaan in hier wie, geschokken kan in hier wie, alleen in Jansi, is, we willen al op scoren nog al. Muller aan de Páirc, hier hoort Jacob, hier Ilana. Agus die focus was in chin, land tas op dat je niet Anna Jones er al sterk, de chance bij de Anna Jones te scoren, maar willen ze. Tashi to Christach Anna the Kinish, Tashi deal to me Sally Hill, and you hope to make a try, chance to score, but to the heart, had it last on the ground, you burn, Colleen and Shininish egg, condemn here V, the stand Varno Noskiji, Shed a Colleen, in ish, because it's mashing the story. Oh, he condemn me, yeah, they know so you condemn me, yeah. I guess, Shahoginish. She came out. And then here we attached to the thread in the series. That's the douche east with the called into Chinnigus Hogan. And then here we reached the head in Jansin. Here, Jacob and Chin, so some Chinese game. I love Páirc. Vicky Carr, a bullet van with the points in the middle. Ronnie Byrne, a bull noon that he will look for Fátharta, Lucy Power. That's a Spórt and Chin can on the assist. The middle hole, big chance of Colin Shark up a middle hole, get the in the set. Go! What was cool? Hey, come to the here, we such a reaction to the French office and Van Hook to the staff. Kate Seagull Murray, Haitian Yeho, the Wahas and Yango, Angus, Viccho, Nimpudo Wesher, Nilan, Achan, Colleen Wan, Hinley and I, Hinhawk, Chido, Hunkeen, Tuckunde. Hero in the cream to Arhuiana, the cream to Edirmheánach McCanny, who's the staff. Even in the idea, got a dream, make a shoot. On Varno Lidig and Colleen Wan, and the hole at Father, Katie Kilmurray. Agus Shohagan, she came off, Wilson jump, Agus Tashi Ashley,
le condena here will han she contact with Pocus a monchin give me curious agus she get all macht hin ta nach Kathleen Campbell Sonia chin kinterol ni not kunyana da ke shirdi give me Q Sonia nish kinterol ma all mushlach na macht she kunyana da kin on way to the rog which if we vroeg dan I didn't have pass go de noon dat wel gaan vaart ken is gaan chido en lo en goed in is dat she Ellie McNamee is dat sponsor voor de route station ek Vicky Car so gaan Vicky Car testele ni lene bo hin polar hoe lene gelei pass hoort ook een team pass hier en zo die Lucy McCartney is dat sponsor voor de team conscious ogen en goed in is ta valt kicks hier techten zo en conscious moet go hard dan cool body zich te maken dat kicks hier ek kon dan hier wie ta chance cup wel goal score chance cup wel goal score dat een meer team hier line hier zit de team die keren en we gaan zich keer dat zich te sterk keer dat gemaakt dat niet de klok geven kaart op agus tá tí nínta só seo tá Ellie McNamee gemacht agus tá Emer McCanny teachtasteach an háid. Kick sér an go chun na Iarmhí agus Anna Jones which in an fóine chu é chóscóran is. Anna Jones Brandú in spireach tá si dí mo an líne bhil go dín tí mo an stúa beg ba cearcu me sin an iár fu si ceanna ma sa géide agus seo ganí sin an seo chu réidir deastan bult an áda ci go deo mé an réar tá si head deastan an na fáine chóscóir éis tí naí tí agus anna hiocht níir dínta chun na Iarmhí bhí sé sé cholín chun deire ach bhí ceod sé ar eis chum ina siríos té sé nó mé déag bhí si goach bult sig dan hiró a gofa go hála ní mo sin man Lár Páirc an sin agus seo gan is Tír Eoghain was was spás a hen sin se she gan áí sin nach an chosin go má kon den Iarmhí kick sire kon den Iarmhí seo gan is kon den Iarmhí that's spás a hen sin gan sin agus an ní hoidir ste hen sin ag Lucy McCartney go steach an pasta go ike nó go dí Sarah Dillon can áda Sarah Dillon a gas sé a gas go glóte het fad het it rasnan an réitir rá tarlí míleid gon réitir gur a fáil dínta rachní lig sé réal na buntaisten had a ball in cólíní sin met chicati ní chicati tá kick sér agus déann se gur an neadog sétíige sal bhfuil si an níorthid agus stoigur ach tá seans Anna Jones chun den Iarmhí chud eis chun cíine ríist Díach tí mo gon stúa bhfuiln sin níorthid head a bheith ár den fad agus go dtí seo tá si chum go má nó crín go má lena go scóraní an réitir aráilethe bang be mar ré Anna Jones seamrúgaí bhil an gear nis tá an réitir ceach go leor tá sé réití tá chud a thuirt réití agus bhfuil Anna Jones an chun den Iarmhí chud chun cín an dá chuir sa glufa híidir go mór an deire ag túsa chéide go mór deire túsa dáile ach tá sé eis chorman is agus seansa chun cín seo gan Anna Jones bhfuil te Anna Jones í gan sása dána beidir go nebal sí mar ceach go leor mar sin le sí tití nó kickéad ag chun den Iarmhí tá an réitúir is kickéad giúirt go chun den mí chun den Iarmhí kickéad tá agus seansa cub a bhfuil cúl glan chun cín Anna Jones dói go leag denna cín sa lábhar a líorthúidirste hin sin agus tína mé dé caite bí Anna Jones a hócasí tá tíróna dín áhile tá Chloe McCaffrey tíochtasteach agus i gimach go fád tá an Lontasach Cara McCrossan Anna mu dinne mar terénus agus i céirce tá ag chun déna Iarmhí Anna Jones bhfuil sin an bhar na bhéadú was cool glan chu in na fórní hín an íon tíh Anna Jones réití bhfuil go hí seán steach san neangach agus cool le chun den Iarmhí tá siad san cool chun cín dónaí in a híanaí tá agus tá ceann nó mé déag le chatha ar a glog agus seo chugan sí ceach bhfuilte é seo nebir síach tá
fáil dínta sin bhfuiltí bert fi chéile Imer Quinn agus ben chun den Iarmhí sin críomh Kilmarí bulú bert fi chéile agus tá Imer Quinn a tála Cluiche testal bh siúd agus feicimuid me sí ceach go leor Dóilm go sí ceach go leor tá Cluiche testal bh gódaí tá an réitear agú kick síirtilte eici agus deachas fáte eici agus tá deachas ógálaigh na himblií eile ar fád is ní nach hína mar tá sé headh fád. Nis Tá las is bhharach cóil glan a duna fórne dónaí híanaí agus chun den Iarmhí chun cín agus tá Imer Quinn ceach go leor agus kick sír amachchatán go hÍireann. Tír Eoghain is stúl mór agus súléna go blain pass a thuirt ní léana riíochtta ggéar pass Éanús tá nis tá an pass taíonn sin agus í se chugann Tír Eoghain ar chun cín í thurscail sin díorthud bhfuil te thursc siar go dtí neacholaí láir inis sin í mBan a bhfuil nún ní chuid ag mBan tugann si steachinn sin go dtí Leathcheannais agus inis tá si ag sláinne me Carol bulin sláinne me Carol cán áard cán chunta steach mé le hol tá sin cúlbáide cáilte ag gúlbáide ce dtíana san réiteir lin sin bhfuil céad eile in seo tá an réiteir bhil donna bh siúla steach tá céad ceán ó an dára céadce agus is le Tír Eoghain ceann seo cúlbáide bhil stoigh go leach sí láimh a tálarata Sídach nam nach sé cantas na muir níhecha tá inis Tá le cantas na muir inis go bheice sé cead bhfuil cinenne cartín teige ó céad ní chéile ní go minic hálaúte sin mar atá nó sin tamid ceapatá Éanús tá sé cantas na muir istí agus tá sartha gámlaí réití le thógeal ó ní te sinné céad cetán sartha gámlaí thógeasí bheanar a dahan slát agus an cúlbádaí for Temple se chugann sartha gámlaí tí ná na fórne chuir a chóscóir réití tíocht le hí bhfuilm bhfuil te ceanna hábhaigh go bhfuilbáide í for Temple é sí ábhail go glóte fáda bhí tótaí go mar hábhail sí go glóte fádaí agus tá tí amach ag sé amach ag chun den Iarmhí agus anna hábhail in sin ag gúlbáide go éon dat agus kick sír amachchatán go chun den Iarmhí rinne sí beidir go bhíhéana rinne botún thugann cicéadce bh hábhail sí cicéadge agus hábhail sí go maithe mar bhí sí tótaí go mar agus imí go fácinis tá lines agus teachid na steach an na háid siúta a bhíidir fiche agus sinní áine strain sin go Iarmhí áine strain teach isteach Tá an réiteúid a fannach go mé an tarú dínta agus tiiciamachchatán go chun den Iarmhí fionna cáil captíí na fórne seocha go iad gaibbrú ógan go duine siad le tranglan Tráchtaire le na chéalach a ebre siad amach ceach go leorí is dóid a fáil dínta sin néad fionna cáil kick síile chun den Iarmhí tá sí cuatú den cín léon pass a thuirt ní léon neice tugann sí séirí agus seocha go amachchanis leis an leacholaí láir bhfuilte Sheáin sin ceann mór fada steach sa spásan sin céadh sa ceann seo bertrú eile na tró bhfuil fáil dín tá níla dead an réiteir tá ní chuid ar a tala sí pucí sosa teag ben Iarmhí agus sinní Canavin Canavin a bhla Sheáin sin ag seocha go inis óhanna go duine Sheáin seo go dtí Catalín Campbell a bhil chun cín bhfuilte Campbell is steachan seo agus inis tá an líorthaide sin ag Chloe McCaffrey bhil chun cín McCaffrey go tudíiste McCaffrey chance scoring McCaffrey steach sa spása an síocht den pass astray agus Sheáin sin a cushion agus á fáil amach an sin tá Tracy Dillon agus seo chugann amach le chun den Iarmhí ar go go dtí lá na Páirc tá riil na bunta steach a banta kick sír go lób tá níor chuidann seo má lá na Páirc ag Lucy McCartan tá siad a dála kick síracha agus kick sír am díad go lá na Páirc sin a réiteir go tic in an ban Iarmhí agus sinna Evie McHugh
Chick Sear le tógil like Tracy Dillon, Cortu den ik in pass a horse in the sneen, ek go fóile ein pass a horse and chin pass, and no na ballach fathers not nor eine bong, hon kanchen ma de tíline, a she kunni, Neil a she kunni, vi she lechni, a she go te ma de tíline, vi nyma ko tam leis an bas, agus tan you de rest Tiro in the east go sha, hogan Tiro, Doni hinni, Shen score het on, Chick Sear Tiro in Mular na Páirc, ein no me take Fanta go heffi guld sa Cluiche, Chick Sear Tiro. Agus gortú freisin bainte go bhain híróin, cóleiise go lechart an Cailíní óga tíochtaisteachnas na budéilisci agus siad a testal go géir an tróna seo óna Cailíní annach Cluiche teagainn sa Cluiche Leathcheannais seo. Agus má críochtain siad a chóscór bei ámbir seagainn agus má críochtain siad a chóscór a dí sin, well is doilm go cicinní pínúis bheith son nó cicinní go cinál le cint réanús agus buteirí Cluiche seo fannach le buteirí a lís agus winneáin atá sa Cluiche Leathcheannais se le taine mar tinánach de ráis seochagann Tíróin a go le rion sínis tá siad a cuatú scór go dóite agus go géir agus testal bhóganna go duine siar hain si leis an dhéhuií sa Gámlí leis an bell í teistil í go te go dtíine na fi méidir tá sí sáinní tá níhuiide go fóta Chick Sear tilteice bulann sin cáin go hardach bulann si náte behíach ví sa gur Chick Sear goilde agus tá Chick Sear sin díireach tímo gan na líne fi méidir. Tí hat a rávéidir agus fi trívéidir agus fiach an gól í fahars go hócasí ní hí ach sa go Gámlí héin a hócasí. Get in the sheet of Shigancha, the she Brennan with in Spilk, which she nanny Ciarán, the she built a hard decket, Brennan Sheáin sa gul Sheáin, and a holy in a bad Eke in Chin, agus finish on Varna Lady Giddy, a holy, Donny and I Hinaje, Donny, na Hinaje, agus free one denu med go hefty gul fanta, Chikamach le bulla, ye for temple, agus Keddy in the sheet, took a chin passing on the chin, agus Dinta Gamaki, get Lucy Power, agus an íorthaid is deas a spás an Johnnis go dtí Fiona Coil asin sin go dtí Gráine Byrne so sa spás ains Gráine Byrne sin anna fes go deoinis go dtí Sarah Dillon a go isteach tá duna cinn tice tá Fiona Coil leanta ortha tá sí sáinní ach tá íorthaid eis le Coil le Tracy Dillon builte Tracy Dillon ceúla cáin sin a sí mú fóréil a chu sin cáin sin chríaltí sí bhd amach na a chríaltí agus mú hol cáin si cumach tótaí go scipaí go seochagann Tíróin go linionsaí áine strain áine isteach tá níorthaid mantí agus seochagann transpeidir a hol is le mé a hol an treil goán tá a Hannah Jones bhí cóhfuile Hannah Jones agus dan áine strain háiltín Peil agus isteach le Hannah Jones agus sí báte gáin an hangaí siúd Tríanaí and I hínaide is chócóí glána déanana fórne seochagann Tíróin de fidir urbanis an níorthaid gáine strain a bula siar an sin go dtí Catalín Campbell amach hain sí leis an gáin sin inis go dtí Éhín atá an níorthaid cáilte Éhín agus seochagann chun in hirhí Lucy Power a bula nún in seo agus chun in hirhí a go leisteach sa spás éis tá sí Lucy Power tíiste tá seanta scóra Lucy Power I bhí a hochtal bula an níorthaid ceach bhfuil cáin sin bhfuil sí chuníiste tá sí chuníisteach tá fáil tá an réitear ará Gúil sí mú fórílach tíochan gur a fáilán in áide stoilm gur a fáilán agus tá sí cumachtóí níra an réitú sí cumachtóí seochagann Tíróin a go le Nancy scóraní testal bhabanis agus féad ggéar níorthaid thuirteach sí brúteach an seo brúteach a tíomhlín seo Fiona Coil agus tá níorthaid go teach a tíomhlína cictíomhlína tá go Tíróin híar na léhéin gan fád dtíana sé leis gáin seo Well, tá sí isteach mar dtíanú fála déan an réitear agus fa thursca bhfuiln sí buann sí an nónan sirí agus híhín me ciúid eis go dtí thursca ríos thursca chun cíine siúmach a chun sípí sa bagalí go dtí Catalín Campbell a taiiste le ní léana bhíon bhlara a níorthaid go fáil isteach sa spás a chun sí go glóte in cáin sin go dtí Sarah cear le mé a chul a háil é tóach a cóil a eisiach Tíróin agus í báte gáin na hangíonn sin nach bhí an sáhailt gomach an cóil fáte eisian sin ag níomhóníil atá síocht le bád
Níomhóníil ní hosa sí ach tá sí síocht le bar tá sí sé líorthid a bhás in angach agus nílach á chúlína duna fórdi líos. Dá héidir chlufa. Tríanaí a naí a dóide seochagan tírón, tic siar líiste tírón a mó lá na páirce. Tá séanú me go le fanta go hefigiúr. Tic siar tírón a mó lá na páirce cé hócas in gánseo. Airí Lazarus all mástín ten chuin ar an acab gantranúna, tic siar tírón, surfa garmlí a mó díra go lá na páirce léon gánseo hógeal, cuartú duna cílé pás a húrt. Tá an íorthid bulte núnaice ar a tíhfuil an fáice agus a bhean hánig isteach níomhóníil. Tá sí cinál gortaí stoile amach tá níorthid deice builte go hardaice cecha bhfuil cánsint an muide beanna bhfuil chéile tá cánsint chuir mú agus ar fóréil fan an scór dóide ag tíró nach tríanaí ag chun déna Iarmhí. Fuiúin séanú méid go hefigiúil fantas a glufa ar bhfuil dínta tírón. Tá Catalín Campbell ag gimach an fág tíochtasteach ar a báce na háitsúta Katie Rose Muldoon. Katie Rose Muldoon is in náis Catalín Campbell. Achla fi Mhic siúd. Marí amachchas dóilm. Seo chugan ní chic sír amach le bun, chic sír cic amach le bóla gífa timppel. Iordi bheith cúr amach leis le cican í seo inis. Tú denna cín stoil go mé chugnú mé dá breise go mé chugnú mé breise leis an glufa seo mar tá chun denna Iarmhí a héanana cuimiú bhfuil achhuíanana agus tá a chuúla déanach tá an réitúir rá caiisi bleancha leis sin mar tucha go nífa timppel. Tá mór míid a hard builte amach a gífa timppel. Biste nuas fáte leis chun denna Iarmhí mar sin héin teinte den nefde a chéile híar an sin tá líise parót le íse rót siar a hain sin is gáin ó tá sí títíhá a chuntar dearagann seachta sí builte sé dín cóilbáde ífa timppel amach an sin tíhfuile a chuinn sigadtí cóig gonúd agus seochagan ina sé tá sé go teach an dáintíar a go ógan go dunis ce íana sin is gáin se tá scóra le beidir a testá besteach sa spása chuinn siad an cánáí sin bhfuil seansaiste ag banta teí isteach sinna Katie Kilmurray. Kilmurray a haimar siar in seáinna siríos go dtí Gráine Byrne leis an bell bhfuil léana léon pass a thuirt Gráine Byrne siar a hain sí bhfuil amháin e linis ach tá siad an sáinní cínte a bhil léana titín sin ó Laura McCartney den réitú go dúnú fálara. Cic siar atá go chun denna Iarmhí díadach a lína cearcha 2 méadar, tíiste go lína cearcha 2 méadar. Bhfuilte siar go bú anna chuntarteach a fádach beidir go nébir teama mach go leor tá fionna cáil le héanaar tí se go fáil ní léana écinn sí a bheicech bhfuil bheith seansa go beidir an pass a thuirte éicech tá níorthaíocht na tróinis tá sí éice sé fi captín na fórne fionna ónna cáil bhui si leis an pass siafan sí go tíiste go líana cearcha ar 2 méadar í taistil go fáil an pasta í leis éice siúdanis agus seo chugan cholí láirin sin siar a hain sin is gáinse machar ag líhanna hain sin ina sé ríist an rud céalbar an sin isteach sa spás a hain sin is mé le bhfuil seansa chóil le tá cóilbáiste an seansa chóil cead cóil agus san Craobh cóil ag chum denna Iarmhí agus inis tá an lárnas a ríist tuas go dtí chólín agus an cóil fáte in sin tá arhuile a dhéana feice mé tháinig cé fuid a cóil tá arhuile a dhéana tá bhid a cúide chuúbh Gilmurray a fuid a cóil tá si gimach go fád tá si gimach go fád agus takeísteach tá Philip Eoghain I be even a cúide go táimí go fáilte stoilm go bé tá áirt fanúna chuisteach céréanús díad clufa hart fós ná táda mar é tá hartta tríú méid fanta fós móide beidir tríú ceaganú mé nach breise ceannaí a dóide chólín idir na fórne ní chu go teachchar tíhfuil an fáil tá sí go teachchar líine head a tíhlíine agus bulian ó tictíhlíine tá go chun na hir hina Iarmhí hí híon na séideag chólín idir na fórne Seo chugan ní sic builte sneach sa spás sin nach tá sí fáte leis an seo ag Sarah Dillon casan sí bulann sí go hádaí bhfuil sí tá sí head leis annach cholín ag Sarah Dillon agus tá bharnas go dtí sé cholín. Ceiride in dóide sinna tá. Ceiride in dóide seo chugan tíróil Pastí rá chóil ba bléí an chlufa Iad na chogan go duineach tá siad an sáinní tá sí gníim an sin ag áine strain bhfuil an áine strain siar an sinna úl fáildín tá fáildín tá bhéh melan agus cic siar amachatá go híróin seo chugan tíróin a go lógan go duinenis siar a hain sin leis gán áí sin bhfuilte go dtí Canavan Claire Canavan a bhfuil eis an seoinis go dtí méh melan a gáil siar sin pass siar an sin gona sríist go dtí
go dtí Claire Canavan go seocha an Tír Eoghain gal in Jonsi agus siad galógan go dtí inis céad íon sé leis gáin seo builte siar a cuppa dí meán lá Páirce sní bhí Mhic tá ní bhór go chun in Iarmhí na sí Canavan gal nún an teáin chun siad dí sur a Gámlaí gal isteach Gámlaí pasta chuí ece tá kicksír isteach ag Tír Eoghain tá caiisiad gal leistain kicksír a thógeal agus tí rá chúl ba hab stoi an tá má vilt leid be chugnú me bres an stoi mar mi go leor stoppach jagan sa dáile agus kicksíranis bí sur a Gámlaí tá gal tógeal i cínse stoilm go bí mal bí Ifa Harsky tógeal na gan go tíiseach se chugain peach a tógeal builte go hard a cup brenin si gúil Sheáin tá Sheáin er destan an barn an os ríis go dí chólínis Cehead de na dóhíineag Cehead de na dóhíineag si ceach le bóla gífa timppel bei an sellih na pelle an giceach seo Herve tábhachtach ar fád an agan tíomhlín ar a tíhile gon fág tá sí go teachchar a tíomhlín sin Elíse Roach geir chuine steach ní éid lethe le Tír Eoghain chic tíomhlíne hallar a tíhile gon fád ceach bhfuil tám tá arta 10 second fanta go hefigiúlach bei coppla nó medaile Tír Eoghain teach go láide ina sé ríéis tá sé ggéar a cúil tá ní chuid Jacob a caún ar istí beile hol be gúil seansaiste seo Canavan go híisiil an ábhaigh gúil bád éis agus a ceanse go teach le hí si cear cóg méidirá an well tá muir a go mú chosí tá sí go te mús polhfuil síos dóhíon polhfuil sí agus is dócha go bé nó nach bhfuil an táileat níle táileat agus sin Tí ceach a bheitán an ggéfa timppel tá an tám hefigiúil caiiteach tá ní séintí cin tám imlos an réiteúir na tad í híní hiiceásta dána bhfuil sí mar détí síolí leis tá sí fáte leis Tír Eoghain agus seocha an Tír Eoghain builte siar in seo go dtí bheanna le tháinig isteach ag báil sinní Kate Rose Muldoon a bol nún agus inis tá sí fáteiste hinseo ag Chloe McCarthy díal dumis McCarthy go isteach McCarthy ar a talent tí réite nach bhfuil fáilán tá múr hímpel nach atá ní chuid go fótí tíí tá sí finnírád agus tí goach atá go chun lena Iarmhí tí goach atá go chun lena Iarmhí ní bhéon de fidir le sí gáinseo Fiona Coyle le hí Bhí thugtas ní hí focusí ag Laura McCartney tá an réitú i gínse go Chloe McCarthy go chunne túí chuidir wadarhada mar ní tí sásta le sé ggineach sé cinean réitú á chúris a réanús agus seo gan sin chic bhfuil teach spás ceán na cíiste fádisteach sa spásin sin agus seogan tá fáda níisteach an seo bhfuil kicksí an níad de réitún gan ra tá ní chuidir éis seo le Tír Eoghain iad a leganna go duineis tá ní chuid fádisteach sa spásanis ce íon si le sí gáinseo iad réochtaisteach siad a cuatú cúil beidir go sean a chola is le me choil tá é seó dé me sí bro cena deasná nach chu sin can sin agus ce a cholín idir na fórinis Cehead I de an I dódóíag agus Ifa timppel bhfuil éon de finar le sí ceach níl éon de finar tá an réitúir aráilethe í bhla go dtíana sinis bulinn sin úna a tíhfuil an fácíín chun ceán seo machchar a tíomhlíonn í rot si chuníisteigh Vicky Carr a bula sían sin go dtí Gráinne Byrne sáíonn sin Gráinne Byrne fáildínta Gráinne Byrne kicksí atá go an denna Iarmhí Hier an lehéin go fáil gáú mé bre simlí an réitó tá níorchail go teach a tíomhlíne le Tír Eoghain in níorthid chéad a chuúlína de na fórne ceir dé na dódóí gochtiag na fi a dó tá níorchuid leis le Tír Eoghain iad a treid go dearnach go deire seo chu gníad bhilganna go duine siarannis go dtí méomh Carcar leis an bell bhfuilte ceisiúd go dtí Iarmhar Cuinn amach pí a bagaile in sin isteach sa spásin is Iarmhar Cuinn tíochtta sé rééis fáil tin seo ban Tír Eoghain Katie Rose Muldoon Rushi isteach an chéile córic agus kicksí amach atá go chun lena Iarmhí agus ní léon de bhir abatógeal an cín seo tá níorchuidir sé Tracy Dillon bhfuil trasna Tracy Dillon fih sin pass eis bhfuil sí cáilte tá sí cáilte beidir an ébar sí amach ceach go leide tíar an sin ásáhfuil tá Laura McCartney bhfuil siar an seánis go dtí Vicky Carr an nún in seo tá níorchuid cáiltin Jacob go léon dá tá sí fáte eis lí Vicky Carr agus sí taiste le hecht sí bantí a mí siar an sin cé fa sa cáin an réitir ará bhfuil kicksí isteach ag Tír Eoghain agus tá mu dtíad a choláin na Páirc de fiine Tír Eoghain inis tá arhuiile tá Susan Buckley tíochtta isteach go chun na Iarmhí
Agus tá Fiona Coyle, captain na fórne, gimach go fád. Kick sir, hálar tí hál go fád, cinnis réitúide brenn widir dort. Ke méidirm tá imríige, tá tríú me go le imríige. Tá níor tá ban bei tiile an bes an mar tá Tracy Dillon gortí. Tracy Dillon. Cluiche go le Tracy Dillon, Cluiche Tracy Dillon, tá Frank Noona Craobh leis na himbeí, díle go a hard fós. Ceir de Fís a dó, na dóiag sin 8 céir a cholín glán, tá idir na fórne. Kick sir an go hÍireann go sláine me Peil a réití lín cánseo hógeal. Na bhéis Tracy Dillon ceach go leor. Sláine me Peil a cuartú duna cínt. Tá chola gona híre chun na hírbhí inis. Well, níl, tá bert was an tasí a gcóna Jacob. Sláine me Peil réití lín cánseo a hógeal. Imní sí siar é cánseo réití a brenn widir dort fan sláine me Peil i leis an fel. Allar tí bhfuil an fáilte a sí go linnis tugann sin pass an nón an seo gotí híhín me ciú go listeach go dtíananas me ciú istí méile hol tá seansaigh me ciú ar chol go híisiil síiste sa leanga chol le híhí me ciú chol le híhí me ciú agus níl an chlufa háart fós trí dóiag in na ceiride cúlín amháin idir na fórne sinna bhfuil an in si cumach seo headibh tábhachtach ar fad cén tá brise tá 6 méid bag na 8 méid imní seo chugann chun den hÉireann leis an bellin seo agus í ige Gráinne Byrne tí sé gimar tugann na go duine steach sa spás an seo go dtí Laura McCartan Sáinní tá sí Sáinní a tá kickamach tóní de a réitú go kickamach tiltte agus tá kickamach tá sí catú bhaige agus seo chugann inis tídó McCarthy istí seansa scóracha go háir tá na fórne hóscóir bhfuil tá na fórne hóscóir Cede nó ná cléide agus tá clufa catú bhab ige chun den na hÉireann Trí ceiride tá na fórne hóscóir cén támada chugnú me imríige an réitúr chugnú me imríige seo chugann sí cumach go dtíon sé gáin seo séta sé neadúil tá sí an agan tí líne istí nuas fáilte leis tíón tá kick sir chun den na hÉireann in na léhéin go fád kick sir chun den na hÉireann in na léhéin go fád mú na páirc Vicky Carr a fágáil na pellin sin Ní hogus an cánseo bhí í fáilte leis an seo gonúd bulte gonúd agus sinné tá neadach sétí an réitúr an bre Sheáin bé muintíad chun den na hÉireann á dicear léinn an tróna seo tá catú bhabach ab na réide nílas an cehfuid an réitúr 6 méid brise fuise iad agus Frank Noona sin ní teanú Frank Brown ní te sásta chorbe No tá na mar ach anhíocht níir dínta tíróin anhíocht níir a fad capagur se samála chun den na hÉireann ach ní te art go dtí nedó dearnach déanach agus sin mar atá críochtaí a chóscóir ceiride in na tríide annachlufa be muidir éis a ggóir ná an brise
Sunday here be at Cadidem, agus Tír Eoghain in your Irie Lazarus on Moss, agus Itson, Tír agus Tír Eoghain Dave, agus the Coolie Fushe they did it. Even McHugh, agus Quinta for Chloe McCaffrey on a hook. And Chancellor Fós sa Gaiblint. Leathcheannais Bulla when you can let Sheáin because they can let dinner Cluiche. Right to the Muller on the Páirc in the Sheáin because I right in the Hashtag in the middle team. Shintin to the Anna Jones. What's the stats boss like Anna Jones extension of Sarah Dillon. Sarah Dillon a Bulla hard difficult body shin. That's a good body. The ship Mila Coyle a Machanish. What's a Machanish Mila Coyle. That's a boss and shin because Tír Eoghain gal in an sin se tí bhfuil go fád ce in shit leis ganse bhí an fi sé Sheáin an cíne tú sa dá leach fi Sheáin an deire ag vir jede an chlufa sé reis a í las tinta Jacob se ganis ríiste agus sin íhoile Jacob an seo agus í fáitis ag níl baiteach ag na cúlaí go se ganach le chuile hir bí agus an íhoidin seo níos le Philip Rowan, Sheáin Sheáin na sin fan sí leis ríiste bhfuil sí bunúna a tíhfuil in sí agus Francisco Walsh stoilm a Holland sin na hochtaí go trí Mhic chance score bhfuilte an áard steach mé le chúl le tá sin na bheanúm sa tímú tá simú agus fóí an scór mar bhí Gaide na trí san an breise Seach ganis Iarmhí Quinn go híró na taiste le Iarmhí Quinn Peil negatív línis agus í fáte ag McHugh siar go dtí lá hóla gráine McKinnon agus í builte núnas go dtí méobh Corcoran na taiste le na sé go tíhfuil go fád fa siad í réana agus spás a hóla tá duna go na Spórt go bá agus hab scóráil má nó tá bloáil dínta chuine chuid mar sin éana leis an seo ríist ceann mór áard steach mé le chúlas go se go tí go má tá sé ar a glasán agus cúlín ag Tír Eoghain cé cúlín an dáile agus í fáte go má chóí cúlín na chuisteach an lambre siad Chloe McCaffrey agus siad san chun cíine is trí cairde Líor builte amach an seo chugann chalíní hir bhí sáine bíar bhfuil amach chuin líor builte amach ar a tí seo dí Tracy Dillon tá dagan seo chun na peilech ní an sí mar dúra hípa muide an bheanna bhí geist agus buíoní Philip Rowan seo chugann iadú na bháin eile sin ní chuide Gráinne Byrne isteach sa spása is agus ag Sarah Dillon a Bulla in nún in Seáinis go dtí bheanna le isteach Katie Kilmurray isteach sa spása sin sé gáin sin a chamachcha sin aáil sí leis Kilmurray seanta scóra tú bute ó teice na fúlí na fád ag tú go sanna fóna leis Kilmurray ní beidir beidir stáid cehar híine na tríide fóne chóscóir na bháin eile ceamach le Bulla cé Mila Coyle a tí na nínta so gdéchan lí seo tí cena éilce seo chugainn Holland Tír Eoghain ar go tí Bhs céan faoin agus a bhí hite go méid tuirse gus go tegus tá lá se chugann bhí na QB bhfuil ní chuir de teiscí le go fóil buinn sí tá na sása dáí tá sí go tí nuas amach sin ag Lucy Power agus Lucy Power a bolla go dtí Gráinne Byrne a bolla trasna go Lucy eile sinú Lucy McCartney a taistil McCartney a díal dumis tá sí taí siar tu sé a dá agus Ciarán agus tá einam duine ar isteach sa leabhar Ciarán go chun denna hir bhí Lucy McCartney thugta sí tulcí éice go dtí Anna Jones inis go chun scóran é maithe cicin na dhéadce go scoil las Anna Jones a casa timp an níomhúd le heta go tí pass an lúna trá go dtí Gráinne Byrne sáinní mar go dtí Anna Jones a gáil chun cín But there is still more. You can pass the horse, continue the turbo, and she can go forward. And you hook the pin on Chineke, the man law party, the key car at the talent, and you hook the kick as you can run out, the kid generated in Shingash Hinge, Stephanie, which I was going up. And Shane Fall of the Russia that in Ain Dolan Keen, so Kasha Stephanie route. In Higgis do up.
agus Tá hon well. Tá sé rális na himlaí eileh go gimachas fan í gláán amachas seo agus Díana sé dunis tá sé Níach man nearadí bhfuil na cuairí le na lábhaí gus atá te an réitiú le. Ní rá tá ní chuid bhfuil teachcha sin tí fosicáinteach te sé tíón teachcha sin ní chuid sír achab sír tiltte achab. Tá cáinte chuid na féirí a néidir a bhí néidir na hirbhí an lápáirci Leathcheannais Roach Sáinní Leathcheannais Roach a bulamachchateach go Sarah Dillon Sarah Dillon Pauline Sarah Dillon agus tá chun na hirbhí leis na cíineí Cad dóíag an ag trí cardiaag an Pauline sin ag Sarah Dillon Fihí sa cad an ag fihí sa trí Chugan Tír Eoghain tíocht amachchanis sin ní chuid ag mBan leachúlaí láir amachchateach an tí an ní chuid sin go dtí na Kate Ross Muldoon an tála agus tá réitiú le hin ní chuid chaisteach a ríiste bartin goí eile stóilim nó bhfuil Tír Eoghain le Iarmhíine agus tá imar cuinnig imach go fáil agus i tíochtasteach an na háit siúd tá Anya Grimes imar cuinnig imach Anya Grimes i tíochtasteach réitiú le hin ní chuid chaisteach a dil imdóí Sheáin med caiite an géad an brise agus tá Níosam cead a sé dtíana na méisio le tárab sé do fannach go mé duine cinn réití chun na hirbhí le tuisteach ní na réitiú a fannach níos go tá níomh caiiteach aige agus í fáte leis Tír Eoghain sí fáte leis Claire Canamin na taiste lehead pasta í siar go dtí Thos go gáil chun cín Gadíana sí go dtíon pas nún an seo go dtí Chloe McCaffrey gáil chun cín spráil le gáil chun cín tá sí fós gaiteach a cín a sí fósa gimach tá ní chuir deice bulann sí go hádaí bulann sí go craoine chudaí ní chéile fása go siúd tá na fóine fós góirí Cad dóíag an ag trí a cúideag ní féidir réad os carúid á chéile. Fiona Coilteach í leis a bád ciríiste agus i míthe gon fáil tá Susanna Buckley. Sin tá tíonnta chun é na hirbhí tí cumach vis an sig Aoife Temple. Aoife Temple te go sin cáinte cuairtú duna cin é pas a thuairt an na fáine chó scór trí a cúideag fí sa cead agus cead dóíag sin fí sa cead. That's a fan of the pole. Imdaí imi go fáil agus Aoife Temple le fannach go mé duine cinnte ce le pas a thuirteob tá réitiúd caiint le duine cinnt. Chrá cartainna sé réiste go seo go Aoife. Aoife Temple is go cumach builte amach a tíomháil go fáil cice. Fáilte hálann sin, go bhí Lucy Powertáin, builte si éice. Bhí cool báin is cool báin tíocht amach a ríiste óla go fas go thug mó cáinte hena tíomhlíonú néadó le Chloe Conúdí chinálteiste, duine sí an bhhail fad, builte amach aice siúdan is go dtí Philippa Rowan Truss an na páirce in seo tá Tír Eoghain tíocht a ríiste níor ar fáilte leis sin ag mBan Cargan a hamar Ciarán is fáilte leis seo ag suir a Gáirmhí gáil chun cín Gáirmhí leis an bell builte Gáirmhí anún go dtí Chloe McCaffrey siise gáil chun cín a ríis spráil a dhéanana imní Ciarán níor dí fa thursca Edil stúa mór a bhfuil siar a ciciúla sí chuní be an fada sin aice a sí leis sin is le Chloe McCaffrey díal Domhnaigh Spúltig McCaffrey tá ní silas de bhéla chu tá an na chunta go tí bailí mú tá sí bailíach fóí líá a chun den hirbhí an Thompson tá nó me go le fanta go hefigiúil tú an rá mé na chu le chlogman tá tí goach póí anna feas amach go dóid ggóilbáil an seoí gonú fanna talú go tub an passása dána céir sa cáinte berta runna tró an ceréí átas na fáte an láchólaí fórna na cinine go híróin na builte siar go siúdan is agus tíocht amach le heb. Tír Eoghain ó rinne go duine inis agus í fáte hÉireann sin ag Kate Rosanne Muldoon tras na páirce an si go dúsláinní na Craobh a chun cín tíisteach sa spás í can bhhaisteach sa spás in éidir le hobí íáil a sí stéan sin builte go duna ná sin héin ag níomhónéin í duine tíistíocht níocha sí agus chábhaiceach fí seansa chó. Tá mu teanna leis denú méid an
Gulbáid a réití leon si cymach a hógeal. Ifa Temple, tá gáilí a chuid ar a báid. Agus cá ifa gal an ón agus a níor sin a hógeal amach. Ce fannach chuil an mar tá ag an bhfuil an muir an anna dhéanaan hiigim ce fá. Ní mór an eile le díana ige. Ní se choréis an a bhfuil se. Ar éanús. Seo chugann Ifa Temple, tá si cymach. Bhfuil si ceann an tíim lína hála tí hála fád an níor se go timach ar a tíim lína ní réide. Lefiúna cáilí a chuineáilte stim tá an táma bresós a denúmé tá se caite. Tá mé númé breisián tá tíróna tíochtta ríiste go seocha chugann ní bhí Mhic a bol an ún an teo go dtí sláine me cerbal is teach sa spása chuir trí táinte tá gúlbáid an anna cáinteáil tá sí fáte gúlbáid Ifa Temple agus in sí go clisteach an teoí ag dí Lucy Power nó Lucy Power ganis Golfan Keen met de Sheáin Laura McCartney aan de koffer ekken de Fivrou kan pas de Trasna de Páirc de Kikar tashin ka Burton Charka de Chief ni Chiena ko fakin chidene ko man shiri Alicia Roach ni ho taki Alicia Roach ni shafa kamin Elena La Páirc de Carol Sheáin chigiti ni kholi la Lucy Power shishina shilashiri ishtinish gidi de Kikar ko tsakin ka fadi de Kikar Stáld in de díle gon bug de sto bugus is sto more fixing called I got under the Iarmhí agus chance cup the galchun keen agus mun de channel in ja am go ná brise I check you can see cramping is ticht in him dodi ní nach hína da hat die intes Cluiche Leathcheannais nach nimmer fi nach mach láile nach nach wil Lú Glasgow de figus mar agatinis stoilem tá sé pas go leoras na himdóí a lá mar seo an nu me go lebre sim díag an réiteúid na seansa Ganna Jones an den Iarmhí chuir an cín agus mu dí teanna le leama san ná brise Ganna Jones a breanúir in Spruc idir Kirklemór agus a Kirklebug I réití leon ceann seo bhil sí tógeal le hám go mar réann san is tá sí tíocht le scíle fuú builte an áda kit an muide breanúir i chéile ní nach fáil be breanúir mar sí go timú agus tá sin fóú. Tá leama se te go ná brise an fónia fóscóir ní cúdéir agus cair i dóide. Cair i dóide tí cair tí cúdéir tí cair frisin. Mór an am a bheith án, sorry. No, ní bhíon, ní me cinnte faoi Cluiche mBan. Ní mór an am a go ben siad a dáis ríis, tá bul cína dhéanaan chéin ra go beréanús, tá an lá head a bheith te agus ní intas a dúirí am began ní smó am briseóbin tróna seo ná mar a thugtar go hundúil mai ar chu te agus tá an lá ach Fekje moet je niet aan réiteúir sin, tá chuile hens go níon le bheith féad a bh an réiteúir tínta ige héin heirbheith lácha an tróna seo agus tróna heirbheith téir san freisin an fear na caiinte an agus Chapman sa slíigeh agus bhil thar job tínta ige go chlufa beidir go nach muinte Iarmhí rá go me sé nimach go am breise a géit lecha sinna bhí an dúirdóir agus sinna chuine an tám agus sin rá sa ige cin tám I bhí an agus cin tám a bhí caiite agus céimiid am a bhí fanta agus eile agus sin mar a bhíns agus sin mar atá stoilm bead líise bhuach an chéad an Cluiche Leathcheannais seile bhfuil siad muinechan siad sé faointeach an cíine réanú sa ba teanna le deire an chluife sin agus stoilm go bíad agus siad sa Cluiche Leathcheannais péidir feileanna me siad an naid an seo Tróna seo. Na himdaí fós sa tógeal cí agus sa tógeal nám as tói. Tal nó siad ar eis an códa ciríis gan déanú mé deireach agus mar cíochan siad ar chóscóir an seo. Well, be cinní an go cinál cínt, mas cinní éircin ó cinní cear a cúgi bes an ní me cínte cé acap ach go cinní éirci a bheith an. Cymwyd. Réiteú coplú mé deile ó bes tói mar an tróna head a bheith te agus nach iad na mar an réiteúir a héin sách
Tushers though ish. Maybe the Dinta Eggison, maybe the Peil Eggison, so no shot. We're ticht te maken is, so beetje go. Maybe Iarmhí tools. Daar een lijntje. En dan best. Finally full score in the lead. Daar een van die Peilen van de school niet uit. Dus de relevant code kiezen is, kan daar ja, kan dan best. Tír Eoghain, zijn fysiekheid, hij het doe je, fysiekheid, ik heb dat zo, het hebben we tussen, we moeten niet doodvissen, het hebben we tussen. Dus ik erop, is worden gelijk, is geen worden gelijk, dus die nu met de, dat ik op een kimmert, niet één, die vindt hier ook niet zich te reis hier. Het gaat ook niet te reis, hier, rollen op, rollen reis. Misschien zit het terrein vast, dat is heel erg bij de reis zit. Nu is er alle reis, dus dat is alle reis, dat is gewoon koers en daar wel. De man is het. De nu met de lille rol. De nu met de lip. Goed in de egg. Substitution on the Westmeath side. Komt dan hier weer. Number 13, Ronnie Byrne. Ronnie Byrne in geval is Craobh Kilmurray, is in geval Gerash. De bord mag ik toe laten. Als je het in te kop. Wel, Ciarán boet door de kind. Was je kan die pinus en nu aanbrengen nu kedie in de shit. Wil je reed door saste goal gaan er een kaart. Ik wil jou meestal er bonari de leven vertellen. Maar dat heel gaaf verrijden, maar al als je die keer gehoord we kaart kop. Dat klaar er al zo zijn is. We lagen wel het in te jam met kinderen, we lagen het in te Tír Eoghain. So I'm going to go in niet kan je ook een kennis komen in Welsh aan dat het indoor is sterk is maar als dat iemand kan rijden dat is dat de bal als dat slaan je met Carol in gaan voort. Zo net het in de egg Tír Eoghain. Dus dan weet je hem op we doen het door die sacré als een hier goed katje sterk als keer voor zijn kantje Tír Eoghain als een hier goed wel die cheap die zoals kunnen komen naar voren op het scherm mee en we schaffen weer de dus kick voor sterkste de Spórt in de depth en dan mag ik met die Mhic de sterkste Spórt voor de one line is dit gewoon een kaartje meer nog wat chances scoren wel een blok uit te halen hier natuurlijk Tracy Dillon hoe het maken hier hoor ik zag ook in maar met die kick haar kan dan hier wie het hier toch een goede in de seizoen Belgium pass close in Charles van Fiona Peil Fiona Peil ik kan zien pass voor je verschil eigenlijk dan is hij Peil kan hier Fiona Peil wat zo is wordt het die Kilmurray is een bel wordt Kilmurray is dat is Spórt die te halen is de machine en die Tír Eoghain dus die te kunnen maken charge voor een goede ding dus die te halen in de goede laading met malen in de schak in de Tír Eoghain het hast Tír Eoghain die heeft dat op zo dus die en je woont niet dat is Spórt voor in die die zou gekomen wel sterk goed chances scoren ik zou gekomen meer goed chances goal lekker die bal is vol dan het hier is die maar dan weer te de rugger valt in ter wat het doe die een chance te creëren Wilchi bonnevaste achter Ciarán sterk kop agus tá sí gortaí agus Cluiche gáil is gekomen tá sí gortaí Cluiche testa luhas an Cluiche gáilecha Ciarán an go Tír Eoghain chance go gal chun cín There's an keen sickle fill tamil. Ach by chance in the shack up al keen on Ciarán agus Cluiche gúnaíil ed sur Iarmhí í for huskas do í hogus in Ciarán. She hogan said this the thief shot. Tá Avant gortaí be sí gar go leor agus tá sí gar go leor Craobh Bácoch Harvins na vín stu gimmert pe. Ciarán Tír Eoghain í for husk. But she an Tír Eoghain a chuchan cín. Le pointe pe muid. Agus tíar go le chuidir dínteach sur Iarmhí tá sí head bheith Bácoch but she nan nach daar tá sí Avant stérénus. Se chugan í for husk. Agus tá Tír Eoghain a chun cín a chuirn sin chuide an is naslan sin is tí séide. Sin fís a cóg an fís a cead. Ífa temple leis an dicamach. Gin sin táse tá móí a há bidin
Can love you shin to Tír Eoghain to the shit on the different Chloe McCaffrey the gets a spot shot which did you saw her down chance a call the middle goal like Tír Eoghain cool can you not like sir her down me got the on no matter how many start get one in the California August Tracy Dillon shin to editala in Shinnigus Cluiche tested what showed August ish get in the shit well Cead séide gan cead dóí go in the shot. Leor stoppaich is go for shot. Leor gortach agus éile agus Manas Diarmada na Tracy Dillon. Agus Tracy Dillon well is tá crampy go lor ní crampy mar tá sé gníim na goal ní stoilm bech hitchi ar tala na vi corke bon de lího de agus go bin gorti tá fi gorti ar agus Cluiche a lehut on return in China you chi kan go Idirmheánach on for lang go het baat but get a fully kon keenis agus an táma viltach vi hakach a klug stop pistoi ach nír Wa níle chlogánach a mé clog am heen de féine ach tá an bhena gortí Tracy Dillon ca go leor tá tá heb go méidir go dimmer tínta ekki tá sé a réitach leit in tele hu te sterk mat so man dinne hu te sterk agus tá Jo, stop het so glofe. Ik maak het ook wel lekker goed bouwen. Dan hier weer van morgen 10. Geen goed in 10 is kan van de koppel doen met. En dan is het de sterke show Katie Stewart trainer. Katie Stewart technisch naar Tracy Dillon. Katie Stewart is dip. Dat is Aoife Temple is ik gemaakt. Oh ja. Aoife Temple, is he gone shot? Don't she call Lord the master shot? Just to the most fantastic. En je man loopt hard in de kiekkaart, dat vond in de Iarmhí, acrie we hoort, dus je kan zo de hele voor je. Dat is de pintje nekje, dat is de shit van de hoort scoren is. Dat is die goed sterke charter, dat die Kilmarie, en als je zo die is, met die Lucy McCarthy, hoe toch die Lucy, dat je dat, en je net goed die Lord, dat is goed te maken met mBan, dat vind je goed te maken aan. Wat een als je zo die is, en je net goed die Lord, Lucy Power Sheáin, en je is gegaan, dan kort te willen, en je wordt gewoon in shop, agus shit de Harleys in shop, I mean, leor kort te gaan, en je sta kort te willen, dan je maar stoppen, je wordt gewoon in is, dus en naar die in je je leen Jan nog als niemand den met nu als snel van beetje maar al naar kaart kunnen gaan blisje aan en dan kan je niet ook zo naar die dat is niet meer op een deze law getekend geloord law budget in is goed gelijk immer hier nog eens snel hard in school met kortie dus dat je kortie echt de college wel een beetje kalkuleer dat je kijkt in zie kijk zeer dat aan go van de Iarmhí maar al naar Páirc Ik wil scoren stoelen. Sheáin zit de crimineel. Niet eens Sheáin als ze dat doen. Tráchtaire naar Páirc. Zo gaan we dan Iarmhí in de series doen. Een andere rolletje. Ciarán nach daar. Verschiet kom aan. Wilt ze Tráchtaire Páirc kijken. En ze niet voor de snel. Hier Kilmarie. Wel sterk. Dan valt die tegen Kilmarie der. Weet je fixeren aan. De sterknis. Dat gaan dan Iarmhí. Dan zo de stoel. Cead choúlaí na dtí na fórne, cead séide go na cead dóíag agus bhfuil le Bhí Jones atá le tugann ní dóilm go Bhí Jones thógus an táintras dóí nach chu sí deis á sí Jones atá le tugann sí Jones bhil sí anna bharna leidir go dtí cool agus seansa thuirt ób seo chuganí go hí seo déidir le bhile mé Traslan nach go héin só tá idir eiscití Rúna bháil agus tá Ashley Rowan í eisiad a báis goríist agus a ddíoch go fáil tá Philippa Rowan agus Ashley Rowan teofar a hí a ddíoch go fáil cíceach cúlbád híróin míle coil 7 méid caiite go dá leach ba an brise tá díhuid sin ag tíróin agus tíochtach a dhéagháilóganna go duine an réitear a ní le réitear sásta le sin hí le go le láile go i réitear se na riide met stoppaí tá sin nimmert agus eile agus bhfuil cinn teleíocht stechan is ní tá si goach le tugeall ríist ag go gúlbáir is ní i míle cáil.
Emile Coyle, take with the Sheáin Concha. Panini show, she contacted me. She did come out. Chloe McCaffrey, Dini into Snaran, Tani just there on tools. Martin for family, Ohanic Sheastack, Shuffle and Tiro. The Valerian see any cities. Did the Tír Hall, they're going forward. Passage Texas Sport, not here in the ball. Martin, Grada, in the con, the Tír Eoghain, and then here we are in the Shuffle in the match, the goal ball. Agus for Temple a ball on the teacher of Fátharta, Lucy McCarthy, Miss Texas Boss, and Gilmurray. Oh, Gilmurray will fall into Gilmurray needed that away. I was going to Gilmurray attached to her, but to the Dean Stewart, and Connie Rodicus, Texas Boss and Sheffield, and she with Katie Gilmurray, she a point to share with the for Ash and she leaves, how will I Tiro here? Here a question, Connie Rodicus, ex-Sarah Dillon, as she fought in a Ashley Rowan, a staff, and she's Texas Boss and Jenny. I'm on the contact to Hincher, but she Sarah Dillon, and Mel Holt, for Sarah Dillon's on you. The Kincher of the mark, Machinani, she wanted to fold, touch chance of score. Not well, the one Ella was key for she fought it, she showed the one Ella, Econday, and here be, Neil contact wanted to fold. Just as a spot, we learn how cool, this is just the Hillish, egg if you want a coil, a little staff, Fiona Kyle, called into Fiona Kyle, big serious staff upon, Serious upon. Go, come in here, be 3 holy night in the fornia. Had a shade dig and like had it 3 dig. Big serious on, generally cool. So he will see no met Elefosa cup and I read him. Get in the shed of Shigansha. Anna Jones, Trilla, she cool as real, and here you look, and she had his last on it. All holy night in the fornia. All holy night in the fornia. Had the shade dig and like had a card dig, look for Peil not either. He come out of the ball like Emile Coyle by Shellif, had a Tabach for Shuffling, hit in Sognach, Peil in the lobby, I blew Mark, she blew Mark, Maeve Malin, the Tash till Lehat, Malin, the Wilton, Maeve Malin, the table in the Forkinish, Chloe McCaffrey attached to McCaffrey in Bell, Elaine Killing pass the Hort, because she had trust in the park in Sheáin, and you heard the kick of forward, and passed the Stachan Chinny kick, but she saw the Gormley, on the stack was fall, because Gormley kicks here at all, the stack from the hero, August on Tom Katzig, take them out. Don't it's league on moment of the Shen, you figured that the rock in Tom with the Katzig Cluiche, in the idea, all holding it in the forward. Carried shade and I carried them, kicks here at all the hero. Díreach beganí tíiste gon stúa agus bí Aoife Hurst go hócasí. Aoife Hurst réitíling concha hógeal. Chúlína dun na fórne, which she launched chúlína chu dun na fórne. Bhí brenn bhfuil spluca réanús, tá sí réitíla in concha walla. Bhfuilte ar go bhfuilte go glóte Fátharta na chúlína fáda Aoife Hurst agus tá trí chúlín glána dun na fórne rí. Cead a seachtaí gan cead a cardéag. Agus Keikapacha ag did it. Ótáin you had to move with Neil. Anna Fashion Dean think come in here being Shin being Todd Yarragon, Martian Hill, Pascal Cheese was cool on. The Tom Markup. I thought no made was just second the shame he upon you whole part up. Will Neil to kick Sierra up here in the day here. Going forward. Pascal Cheese spot the cart lane contra the whole girl. All of the two well in it. Differ up that Tirone cool over the Hale, Mira Ginchaka, Van Hunden here we cast a dog in Concha. She puts her steps to sports and she kick the captain the 4 now, Argel TV, but to mark the TV, Argel sticker on the made it with Tirone, Idirmheánach, the Cluiche, she left on the Leathcheannais, Mark Tom Welt, Domhnaigh all no made the non-bishop, the Cathy, the funny hood, the Tirone, the Rockwooding, the Hunting, Cadine, she the steps to sports and Concha, the Cluiche, and Fátharta on the street, and Fánach could pick a Sheáin Peil, and Peil Pucky, took a Sheáin Ash and Shahi, Agus in his Tashi Hurst go staff, Tashi Bantic a horse, Tashi saw it to exit, come in here, the shuffling the Machla come in here, Eddie, spade the whole pack, Bantic a folia, the baby going with you, she's a cooler, Agus shuffling, you have to go along and a good initiative, that's a spot, I'll put my cap into here, egg Tiro, and a shuffle with Tiro, and a good in long holy, Ronnie McKinney, and Yashin, Tashi was enjoying his shit, Chloe McCaffrey, Agus thinking she and the hood, and she Chloe McCarthy, Holland to all go forward, but Burton in
Éine go chun na Iarmhí seo se go seo go leacholí Lord mBan bhil chun cín tu go tí an níhuiid an nún písa bh gaile. Seo an Tír Eoghain tá siad trí chúlaí chun cíine na sé ríist agus ceadaíon sin na Sheáin seo tá tí amach an táiste sé amach chun na Iarmhí agus tá sí chun na Iarmhí gáil sí sa fáic agus tá siad go leis an níos ríist mar tá cailíon eile gortaí álann sin na tíhile an fáic agus tití agus tá nimmert stoppaí bháin eile ní chuair me cé mé dúid stopú nimmert go bhar gortaí agus eile go háid san ná breise in seo go leor níú de go cheam réna sagan in seo agus mar Idirmheánach. Ní ranní sé sin go má an áíre clufa hosa ag dóchlog agus tá sé áhuiireachlog agus chógnú méid ar bonanis agus ní len tar a fósa. Tá tríú méid breisiúnlí ag an réiteú. Tá cóléis se go le Avant chun na Iarmhí. Agus ní réon defir chun na Iarmhí tá ba chóir gomach mar tá siad chun deire le cúla bháin. Cehead a seachtaigh gan cehead a cehardaigh agus má cháinn siad an clufa seo be siad a clíine go líoch siad Tír Eoghain isteach sa glufa hé siad a bheith sé chóirí chun cín agus go Fátharta cead an nóméid gan ám agus cíl siad Tír Eoghain in eis agus cíl siad ar eis go maiad ba béidir go ar 7 nóméid gan ám mar himní go leor mí sé nóméid á breise sin a hábhail Tír Eoghain in áiríne. Sí amach le tógdeal le gífa timpeall na bhfuil tá sí tógtaí na bhfuil chun na Iarmhí an anabhar síos agus cead an nóméid le sé mníis ó an suasach an Iarmhí le taidín na cailíne seo chun na Iarmhí bíorhil chun cín tá tí cúil ní le bhagúlaí an níhuiid Jacob agus í an anabhar páirc go tí cá trastan teánis chun sin bhí le tú Sarah Murphy an ná cúlaí go tuigh Sarah Murphy isteach an teánis go dtí eistin deróiste isteach teáil bhfuil bháin le inis agus a níhuiid in sin tá múl Tír Eoghain hípalacha Híntere éon dul na cíine tá tí siar isteach an teo acu an áíre. Tá nimmert in an raid gus tá sé nimmert ní stoppa tá an réal na buntaiste hátanis tá níhuiid ar eis an seo éon siríiste Sarah Dillon nach tí páirc Sarah Dillon nach an réiteoirí a bhil tí siar isteach an Tír Eoghain ige chun na Iarmhí ní te háartmhóstan tá mar réid. Tá chóg nóméid breise imní ag réiteoirí seo. Chóg nóméid breise, sé nóméid géine agus mar déime na cailíne seo gimmert le áhuair go 7 nóméid na mar sin bhfuil bhí rion briseach. Cá siad a le hon chóil, siad í Anna Jones, go dréala sí cúil, tá go leor hiar a líine ag chun na Tír Eoghain, úil sí sásta le na pointe, ní dóilm go bhfuil, tá híle bhfuil sa cúla tám caite, tréala sí cúil, tá sí le tréala cúil bolin sí imlín sí gabróg, ní bháin nach chun sí cúil, ní an sí gada, tá ní táinte na mó, an réiteoir, héisio nebal de héide, agus sé Tír Eoghain, a bheith sa Leathcheannais, tá siad chun na Líise táilm, cehead I 7 gan cehead I 40 bai chun na Iarmhí ráidí cehéine chunóla seo agus mar déime iad sé chólaí chun cín I teanna le deireadh na himara ach san ná breisiú scíl siad Tír Eoghain in eis sa glufa sin agus sin scéal na chlufa na ríide. Ard chaimlint, ard chóric in áiríre beidir gus nach ceacha a chán breise a glufaí mar seo ach beidir go bin rud na hi láile a charénos tá búteir aine a lá agus an Spórt deire Páirc Diarmada i seo gan déilí troma. Tír Eoghain cead a chóil agus 7 10 chun na Iarmhí cead a chóil agus cead a chóilí 10 bua 3 chóilí ag Tír Eoghain iad san sa Leathcheannais go bríomh Idirmheánach Peil na mBan TG Caid. Mam se go John Seanú na má. Áí sin iad gaibdú na níorthaide ó rinne go duine inis beidir gúil seansa stéig meanúil fí go gur go héad scór go hálainn ar fád an sin ní Sacha Byrne go éis sin seo ag Evie McHugh anna feasa go deoga dí lontas a go háir na chólín ar fád agus chólín fórne ístach ag láda bhil isteach cead íonna síad a dheola sí pointe tá sí bhil isteach beidir gúil seansa chóil fiúmáin sa méle chóil go ísio déidir sí sa deire agus háid glas an bhí cícar bhfuil tuisteachchan sin ceán mórráid se dí chéad scór cínta sí an chéad scór an sin éigi chun na Iarmhí agus lí sína cartan í roi mar sin ag Sarah Dillon ríos, Sarah Dillon taistal, Sarah Dillon tuistín scór beag tréala sí pointe bhil a gáda ce anna chólín ar bád an sin agus slátí Sarah Dillon I díal dumas ní bhfuil ag seansa scóra tú bhil a gáda anna scór ag Sarah Dillon
Bhfuilte an sin cáin is tithe méle chúil chance a scór. Bhfuilte go hard bhfuil cáin ar it last time is stoilm go bhfuil agus cúlín ar ais. Tír a chance a scór ac mai nefróide go le. Bhfuilte go hard a ciúta sí cast múníl tá sí ar it last time. She had it last time, she done it. Overall, her score, she did the trail score, but on Nordic, and North, she brand new Gomasha, she on a holy in Fátharta, and the full and shark of a male hole getting in the shed. Go! What was holy? Hey, come down the Iarmhí, with such a rash stuck with Finch, with the Van Forney, he no and Thief. Anna Jones. Great tape. Well, he shall Jackson Young up, was cool, like on the Forney, could a whole score. Richie, sticht le hí bhfuil bhfuil te an hábhaigh go bhfuil báide. Í fu timpeall é sí ábhaile agus seo chugann chance beidir a chóil. Is le méle chóil an treigh an tas Anna Jones. Bhí a cóhfuile Anna Jones. She good lote in cáin go dtí Sarah Carol le méle chóil. An hábhaile í stóda cóil. Cóil ar eisicht chance a chóil le tá cóil báideiste. Chance a chóil ceidir cóil agus an Carol cóil. Hey, you come down here, she fought in Ashen Choice, Sarah Dillon, Cassanchi, Bullinchi go hardy, Kehi will she had it last on Anna Pauline, ex Sarah Dillon, get in the shed, let she gone shot, you do reach the staff, the quarter cool, baby, good chance at hole, is the middle hole, Tony Shallow, then Machine Bro, Canada, Stan, the Hoshiti, Evie McHugh, the staff, get in the McHugh, is the middle hole, her chance McHugh at hole, but he shall, she's just a younger, Evie McHugh, I'm the shot in this, it's McCarthy, is the chance of scoring here, go hard, California, full score, will California, full score. Get that. The Interclan, you heard machine in the national show, these John more odds, Stachamel, the fool is Blanche Gucci-Goma. Oh, that she had it last time, Cooling, Exino, and the kid was a Spórt century, she gone, she had a market general, she had to actually Marie chance of scoring, but to be close, take it. The Cooling, I thought, actually, the California national show, she wrote Sonny, and she wrote a Bullamaka truck with Sarah Dillon, Sarah Dillon. She forced get again, and she forced again. Tanya Hodecke, but she go hardy, but she go greeny, fooding Mhic the first of the shoot, on the front of the took a shot on with different attack. Chloe McCaffrey, well, that's a spot, which took it to her garden, chance a call, the middle call, like Ciarán.